Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanjira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwega kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuri binto kuri makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Nsoko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetiro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yawo na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bwomugusi yegoro yeito ime Nsoko Nsoko yegoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Nsoko omwancho mulire bwa Nsoko TV ngitaseni Nsoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Nderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Cheni gongoro perpetual
machini na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi. Wow. Nirairi oche no mogokore na ki oyo minto murigeria bwa Soko TV. Nenda sema mbiega ntaite kumwakira Nyasaye ngambia muno asobwarobo atuikirie. Una nabatebetie ritukuria igoro ngomukutano itoke hancha nigogenderete naende igore boronge nabanta bange buna bone mambia babokire naende bajire kumuriga Nyasaye. Nanje yo minto ntagete kukwarigania na kukuunganisha asa maseseni abono mambia kuruga yake hancha cathedral ase kanisa ya Happy Church Ministries International. Tokoro mkutano yoiga ase skuru enene kabisa ekorokwanga Taranganya Boys High School. Nchero morande Jafet Yageta na kwaliganiri asemambia bono togenda sobwamo na sama sabo. Andonse solo yo mintone oyo ligere station ya TV Kenya sawa itanya rekoba ko sesenia nya saziri tukuliao hekero kogenda andonsi na kasendeo sio chikokora. Ungana na sisi kwenye baraka za leo, ungana na sisi kwenye maombi haya na Mungu wetu aweze kukubariki. Kwa hivyo sasa nataka nikuunganishe kwenye Roho Mtakatifu katika safari yako ya siku ya leo, katika maandamano ya siku ya leo, maana baraka zimekuwa mingi, watu wamebarikiwa, Roho Mtakatifu ametembea katika asubuhi hii. Tumeona utukufu wa Bwana, hakika watu wamejitoza mbele za Mungu, watu wamejitupa kwenye utukufu wa Bwana. Wewe nawe na kukaribisha uweze kuwa pamoja nasi. Oyo minto na kualiganirie asekitara Yesu Kristo na nini ntegetoka ndamo naye na nengo unganishe ama na maseseni ya yegam. Tumiamie elinete ya kwa toko sawa. Mana nyasalito biyamona nainde asengincho biyabwao na asenginche mambiyabono kwa vero muya kwa vero mwegenwa biyamona asengincho watolendire biyamona asenginja maseseni ya mabega na sabire nyasao ne omurigere bwe station yega onyare kwa uko mosesenia asikindi yonsi yakokora ashugulinde yonsi yakokora anozi asakogenda Nyasaye munyara kwa uko mosesenia mwigore bisiri bya webesekanete mwigore Nyasaye mirango yegoro nimaite mbaro babo kire mambega batabwati nonyene ke bakulya Nyasao ne nigona munganishira sama masesenia yega muigorere bisiri byao muigorera amasesheni ya Nyasaye anyoro bonane bwao na ndayere chinguru cyao nasabire ginsemerete ubya bwao nsiyobuya na manyinga Yesu Kristo yoro mutito. Amen. Njiro moranja Pastor Jafet Yageta na kwaliganirie na ndo bamo naintwe nilitukulia libeligi ya aso kugenda. Nyasaye tagosesenie. Shalom na Mungu akubariki sana. Amen. Eye Soko TV oboroso bumugusi. Murgeria wegeta sengen Soko TV mambia bono no kusema kwane no kwegena nga emambia bona ndonsia sole kwa bokiribya nandi wachakire emirubi ya kuyeri tukoda goteba butambe chinga kibune chikera ko iguliriyo gideta segeta senigeta sengen Soko TV ryogirio mwanjito murgeria ni gorigo kwenyoria nga emirubi ya kuyeri tuko ya chakire angne ne chinza chino nyare go kuboka onyare go kwikirania ngere yago togotebanga ni chinga gichomo ede cyomwaka kyara no mutinyi wa mweri mwanjito murgeria mutinyo December gusi mutinyi 12 togotebanga butambe kwe bolio dibolio nga na ikiranirie engere yani yobogima gusegento kinata gite gwikirania omwaka go koira nabera benkwa nyari go gwikirania nabera betura ikirania kuri no mwanjito murgeria togotebanga amatukali yo mweri no enekero moroki wa uchi okora matemu matukali yatigalite guseta gikirie tigalite nerera nyari ge kwagacha igonga anonsia sore ekero kweboliri boli linali kwanyora nga toraikirania ngere yago yo mwakoyo manyanga amatuka yatigalite mwanjito murgeria nabo kunyara go koyikera nabo togotebanga no mutienyi bo gusanga ekero gwe nyorirenga ya mati yago gentonkera tabwati kwa chakire go chaka kuyarigania suguku
sangana abamino mwanjito mugeria atalira bali barasinya gitali wegatalira nawe nabasibwa asechero nyari gukubeka mu gokasi bali kwariganyi bena somoro bire soko bwakire butambe tawatebane kinga kine cyoga semanya nabego kumanyanya una butambe mwanjito mugeria bwigeta seni gitu ya soko TV twatebanga ekero kwana ni radio giriago ni goli kunyari kwigekana nekerengerero kyabo kyaba yekwiweka una butambe literendana ndemo omurubiri ne soko bwakire uya kegimo mwanchu muligereri na incheni Innocent Onyango andonsia soberete sembambi yabono gongo gukwaninga itongo mwochochi na ayore nelinga itongo nuga ya sembambi yabono gokwariganiye litonyara kabatoko genda sobwa muri tukolero niliatichi kabire sitaliki nibero mutinyi 12 umwaka bw'ikirubere 2025 mwanchu muligereri bono mwaka ngangore kwaera na ndamariganiye litukolia rero nara uchikoba gakora litukolyankyo minete kero bugima bwao bukunyara kwa baboko byuka na gukina anana mono nyara kwa bagako genda busyo nimanyetenga emambi yabono mwanchu muligereri na bego tokanga abwesigitanda kiao nigo gendete korumwa ngo sabiranga nyasago konye nande naburanyore chinga kieci nalio obatoro bagenderete go na gusuguma ya tosoka soka ngo mwanchu muligereri oligereri chiskabu igora maiso na namono nyara kabaga kogenda busyo oli ubwateke bagona bwo nyara kabaga kuyarigani moroso bwiri tukuri kwa bwatali tukuri igoro onore gokoro kinga ubutuko no bwa bene bali mwarengi butuke gasi bono mogosoka kurua se barua gose murenchera na inu tuabaga neiringa bono kera omubaso inu chikobago chaka monyorere ndeli bagaligi yali yokorara kinende tararara bwemanyi ali agendete gokorekana kurwa se chinsemo nabuna nagotebiri mwanchu muligereri Diana agotebiri onumurubiri nsoko bwakire na nogo kurukunga award winning breakfast show ni ke wangerura igolendo mwanchu mulito atebye semambia bono tupato kubwatera na sobwamo na aso kubwatera no kutogotebi ngonyar kabago waso asegesa kugito twaro sirikira zo mtandao esa kuyikurungi ya Facebook ase page itekurungi Soko TV na bogonyara kabago utobwatia na kuguruko go follow kera wikirali go to follow egerere ndetobe ase libo elimonane mono onyara kabago konyole live link yeroro lionyara kabago utobwatia senchira wikana na bakogenda sense mail ya YouTube auto subscription na gubonyara kabago utoligeria ya mase ya moni matenga bali muri asemechi ya Nairobi chinga kichinde motaka go stream na nabako genda sense mail ya signature tonyole elionyara kabatoko ranga twanyali kabatoko genda sobwam semambia bonongo gotebinga liogelia kera kwa ligura senga yago nilio gotebinga tonyara kabatoko boka December manyete yosuntege ko so mapema mutinyo December nande narubuga kibwango gobono nabura nyoro muntu urali tese saa sita ono nguna gotebari nga ai ni nchemboke lakini ende bokemerobeli yawe yeli tuko ya chakire yeli tonyara ko batoko genda sobwa mu busyo mwancho muligereri na namono muna gotebiri litukeli nelia tichikabere Diana akyo gendrete njembi ya Innocent ndo chenga omutinyo yarogo kogenda bwango Tiante na incho kominyoka nandiri netiganga kirinya sainga twaisire gutambuka omwaka uyo nonya burutambi togotebanga ebintu mbire twatagite goikirania maybe no muligereri tutaraikirania na inchembire ndaraikirania maybe asobe mabwanda kitotebanga chinga kichi cyo moiro nabo konyara go wikirania ntugiri gwatagite amahene yakare nonya chinga kichi yarire nabo konyora goikiranire batebanga litukulinde kera konyora libaga liri kwanyara ko bagukulika gentu gesini ni asobwe mubwago ina litukulia umwanchu muligereri na namono bona nagotebiri tuntwikiranie kitwikirani no gukurigia na gokonyora tukanyara ko batuko bwatera na sobwa muna gotebinga tonyara ko batokoro sige kimuru munte kigen Soko TV eli tonyara ko batoko sema ni buno mugusina na mono tonyara ko batokora nga twachiri osio nigo chietire chitaika isana isemambia bono chinsa 12 mwanchu muligereri na mono genda gutubwatia so mtandao Diana karwe namba ya studio Manjito muligereri abuna butambe namba ya studio nigere 078 marakabere 6 maragata na trineri namba yo moiro 0788666663 nere namba yetu studio no mtu Innocent agotebini nabo gutuma ujumbe yago gosorwa karagasi namba yetu studio na ndo manyenga asensemo ya WhatsApp ne namba itogotumia nabo go manjito muligereri achinga kikache ikire osekera tugonyora chinga kingo cyetu twagatebya ngalero ne kibute kyao kwanyara ko wakesimi ko nda siboni go manjito muligereri nigo tugusanga kwanyara ko guturaba mino kwa bateba swaso mu rubiryo kwa bakwani chinga kibune chigo manjito muligereri nae kwarago kyabamino kwa bateinga nago kwani likorwa sekta sengen Soko TV gonga mambi yabona ndo sia suru manjito muligereri kwani abamine mambi yabono abega sumtanda ito Facebook na nabo kubekorwa karwa go se ujumbe yago
oikasinse mochiria cha YouTube boigo onyare kugutuma ujumbe yago twibanga ekera gwikira so mtandao itumo nchito mogeria ensemo ya Facebook na bogo to follow weka TikTok wa to follow na bogo YouTube kwa subscribe unenchira ya mwego tisira bogo nenchira ya mona kwa nyara go kwemanya ngende tukwena kiwa asigita senige itogia Soko TV una utambi wanchu muligiria sema mbia bono togenda togotevinga swa ilito chake boka togenda busio tunyara kwa batokoranga tuachakire litu ka senchire wekera beka chinguru soka isikabwo kwa ura limo iga kabiri gatatu gwachire busio alimo gendete koira amabere mbono mu maybe kwa kamiro utete koire bara chinga kiechirende minyokange gari ya mabere tegweta mbale bairete bono nali bairanire na nduma etoba torombuli buli bogocha bono mambi buguru kwa bogondereri ndote tigo kokondere siboke liyo jara kwa kugenda busio bosaga mboyo na ruite gusibura nago tetimbura tiratwa chinsemo chinyinge nigo chibwate akarakera korora kayaiga taboko nyara kwa kuboka iliyo nyara kwa gogosoime yo muri Diana ntagiturige libali basoire sesemelia Facebook to nyara kwa tokagenda barabu asenchira yokirana manjito mogenya ndocho omo igwa Eriko Kali agoteba good morning to you team Ensoko Bwakira as usual. I'm always watching you live from Machakos University hadi tamati na wasalimia my dad Richard Mose, mom Josephine Mora from Sugubo PAG Nyacheki ward Bobasi aotebanga wishing them a blessed day ahead na nche kwa niapa yabo na koganidi tukoligia omwanjito mogeria abego Duke Nyakunde aotebanga watching live from Kino 87 Kiambu wa Kirebia na wego biochemist David Naraoteba Nairobi Parklands wa Kirebia Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands watching live and Soko TV show aotebanga amaiga tu mwatea family igana itambe Busamoro Nyamira County na mashabiki onsi kera ukwanira Busamaro kero nagenda chinga kichina hotebiri tukuri chumana chotarakego nanyorete umugako yo mukuru kwanga teba graduation ya lenge yagara no ndi tukuri ya lenge yomuyega nimanya te graduation ya lenge na kuru ya lenge Afra Stadium ya lenge na kuru Egerton University ya okay Njoro igo mwana boniga nabekire gutwa nabekire gutwa kazi ni yao muchiono bwichi gutwa cyo mwakorere masesenia mwehe masesenia ndaibo no mugano nayo naswaga tinasa mugakondo kurugikara Patrick yagantebi ngomaite Hota megorgelinde merobirian Soko TV na ndini nyanchite andege ntakolete kontebi yagantenga mbuya mono sana asokolente kitasengen Soko TV ke okwane ke gusiekenuke na ndege atwali bagako sangana baligereria na bego gusangi birengereri igonga gikara Patrick yandosi asore mambia bono nayo nago kwaniri na bigondo che agotebanere guka wa ushago bwa Kirebia korabo Kinami village nyabingo koru mugaka gikara inchira ntigareta bwa sore pia mono sana Soko genda kubwatia getaseni gyo Soko TV na namono lende gugitutambuanga twabekire kegusibo sio kegusina kyoge gutwagacha kiatwa ribaga twanyara kabatokoranga twachire bosibunege sako Diana gendra bano bali balenga so mtandao nyara kabako batambuga semambi yabono na gutibinga uka wa ushago atabwa Kirebia kurabo Kinami village nyabiko etiana bisoma bya nyabingo koru nabigo Patromeo Mumanyi ataba Innocent na Diana oyo Mumanyi na Sporo onya tigambo kie Pastor Lamek Mumanyi mwalimu Boniface Mumanyi Primis nya buabu abigo ataba choke machoka basoimi yomorobirio anko Nyasani Monali pole asogosirio mwana Job Nyasani pole sana kera muibuli yago sirio mwana oyo moke nigekoba egasia nkong sana ekogera bateba ngebwenete ngo muibuli umwana ya mutindekira kinende osogwancha kwa Nyasaye kwanyoro limirubeli ya chire enchireko gendo mwancho muligeria igane Soko TV indo chega igawo ya mugurunga Barnabas Ratembo mbuya mono kurwa chinsemo chirichi ya doa batebe Soko ne ya good morning Diana na Innocent amo mwensi timu ya Soko Barnabas Ratembo kurwa chinsemo chia doa go ikaga lia sobo nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Kekonge onchiri Mam Josephine Kemuntoge Konge Baba Mora onchiri Joshua Mbuya Trimba na Keva Kirwanda Best Ramuki Sheila Kemtosa Lomo Nyoni nabo igoni ndo chega igango tebalenga Rogers Nyariki Anthony Ragoli Amos Kamuri Lydia Nyabo Kenya Mali Nyamuri Simon Kirandi Dennis Litunda Green Flora Isoe mama yao Jones Bundi
Amenya Vini Sanganyi na boiga tebene ngo yobo Kimaros Michimo First Lady Doris Nyagaka Lame Kibuba Nyarumbe na boigo oteba shema yecha murika mona mashabiki onsi aso ime yo murubili bwensoko na asagoteba ensoko bwakire nensoko neyamo Dennis Kuku pae kurwa chinsemo chirichia tasia nigagoteba kurwa tasi twabukire buya no tole ime ensoko TV bwakire ejene ya itobo tambe buyamono aba begete hashtag batebanga ejene itobo tambe abuna bale asesemelia ya WhatsApp nyarako bagoika asemambia bono mwanchi muri libuna nabatebiri nigo nyarako bago tobwati asesemeli ya YouTube naro nyarako bago to stream semambia bono nyarako bago subscribe keroga ndete na korole igeta seni gie Ensoko TV mwanchi muri geli na nabo batebya na bali bataranyora libaga ko nyarako bago tuligeli semambia bono banyarako bago tuligeli nindo chega iga Dennis Mosombanya chio abateba Dennis Kukupae na ndero yo kuruchin sebo jiri chiatasia atabatu abokire buyano toleime Ensoko TV ino yole asesemeli ya YouTube astogendete wotebinga nigo bono tokogendera busini doche mogendete koligeri chinamba nchiendete gukina eyunere nchire ya moyo kwaga cheke murumunte kenando mwaka buno yaliro mwancho moligeri twatebete ngali tukulio moye galigo ikakiro muntu urukono ruwa yakobekaliko mwachere ni tutokugura injengo igereri Mwajito mwigeria kirongo na kuigeria otebanga Ensoko TV mimi ni Nemwer sukuta kutoka Muranga otebanga Omoka Ochari na maimamu waingie ndani ya Ensoko TV morobiri Ensoko bwakire na bigo Dennis Kukupaya oteba kurwa Tasha twabokire biya na oturime Ensoko TV bwakire na kwani dia abantu bonsi ba ititi songa na baigo Charles Rwanga antebyanga kingo ikaseketa senge itoli tukoli alero manchito mulgeria ingo kwani nande nago kwanirie endo chena baigo kurwa sensemo ya ito ya WhatsApp au tebe Ensoko na ya good morning Diana na Innocent good morning to you amo mwensi timu ya Ensoko bana basra temwe konge kurwa Doha Katari wikasi itonya masiwi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Onchiri Mam Josephine Kemto Gekonge Baba Mora Onchiri Baba Mora Onchiri Joshua Mbiathirimba Keva Kirwanda Best Ramoki negati abandu machito muri inkoira na nyari ngo basoma abatebanga basomi yo morobire nande batwale tukerigia abigo amusolwe so atabanga good morning Diana na Innocent good morning to you Kran Dennis eke amusolwe sukura na Kuro Sit Salams Club wikagachiba seito atabanga watching live Ensoko bwakire abigo machito muri nando chukurwa so mtandao yoto WhatsApp abaligere tumagende totuma ujumbe ndo chaute bakurwa Nyangusu omoigwa wabakinami na mama watoto Faith Tiondo wapi Salomo Nyoni asome yo morobiro Victor Mondo Lydia Nyawoke Esther Kerry omosorwege so Manaso Nyimbo Fred Mosima Domi Mogire Toto Lakisi Linet Bobiro negati abandu manchito morigiri abana batamenga tinga yinkwira nyari kubasoma abatebanga basome yo morobiro nande batwale litsukuligia abego omna na otebyo mwalimu Charles Loanga from Nyamira County Kenyere basement area abatebanga well tuned in to the edition Roading Up well done Nyaore basome yo morobiro Sylvia Mora Lavi Kwamboka Jacqueline Kwamboka na bego Rafael Misuko abatebanga nere Geoffrey Godfrey nera abatebanga fans bonsi Ensoko TV batwale litsukuligia nande basome yo morobiro Ensoko bwakire buya kegi mwanchu muligero libu natogendete kogenda busio Diana nabwo atalingana limwe mwe gototebya semambia bono na ndemono inchingura go segeta ngo otebinga chinga kiechu mwanchu muligenya turaboka boka bwango elio nyara ko bagosoka isiko chetire chitage 15 maige chisa 12 chabono mambia umanyanga bono lende bwakiete kale abantu bale gokora emirimo bachakire nimanye tabande baburugera kibando igombora bumbure isiko bantu mbale bagoboka saa 10 bayendete kuburugera kibando mati soboke bati gose baranyore batugoire chionsi lakini nende goboka bale baburugera kibando na ndete kwirene limbi ya monasi bali bagotwanchira se kigurupu kiri cyabo twanyara kaba tukobeke content itororo anemono mwanyara kwa muko yebwatia senchira ya bene na inuto gatebambi ya mono na nemono togatebigendra gutubwati tonyara kwa batukoro segeta senieke aliyese totakeri tukina sobwa mu mwancho muligere nagekogera kiro muntu gataite gukina no gukina nintu tugukinania Diana tolingana limwe mwese mambi ya bono agwaso gukinania ntarika siringana limwe na maine bagotebanga ekero gusira nayo gonsira sina bongo gusira kugoika iguru okigonsira
ngo Mwanchito Morigeria na butoko na gukinania sigita sengito tumaitinga no mutinyo kane bono tuguchigoswa kore ni Mwanchito kangwa kirengambi ya mono kwanya ariko gusangana into butambe kwa bwatemero biri to watuma ujumbe yago wakeseme ngere wakirangambi ya mono kore ningo kwira siringana lituli mwamuri lituli abate baligote banga bese nchirgo kwana kore ne nabo chigokoro bolimo kobekene bese nchirgo kwana kore ne nabo chigokoro bolimo kobekene naringana lituli mwamuri lituli ya Mwanchito Morigeria Gorende kera chiakorero bulimo bwabere kene go chiakwanire nche bunandigeretia nyabesa nchiri go kwana gorende chiakorero bulimo bwabe kene igorende chiakwanire njira chigo kwana neye uliyo chibwate gago chaka ukongaine kera chagiro ukongaine gatebye bintu bireiga ndende kwa bibwati abantu rabange babere bakobwatie bese kera togendete buna bono iga kurigereria umuyego oyo gose kwinyora buna uburuire bw'enyamore umutinyo ya bande bari bagutumika chibese chiabobe banyara kwa bakonyora nga banyare kwa bakwa abantu ebinyinyi byokoreta uburuire bw'umwencho murigereria bande bari bakare kwa bagutumika chibese chiabobe banyara kwa bakwa bante ebintu bitabwenerete igoro neburetie anana mono asomu kwanyo yo mare gotebaiga Sachinde umwana siasa yale wakore campaign nabwate chibese chiaye uchiro bagurire chinye ko bareteire se no mochere chinyende uranyora litukiri moretire chimberende chigo itakira umuntu bese chibwate sumu bese nchiri gukwana una Diana tebire kurende chigokoro buli mubwarekana ko bekena semambia bono lina liringana limwe munana bogototebya sese meliole ngayoro chibese chiakwane chianyare ko bachigokoro buli mokobekene kibatiago ntebya chibese litukiri monchia mukwanerete chikamotebya genda uchinyamasibi gwika kuchibosio konyora njira te yoro ko irarade kebatia kara chitali bubu karo muchando noro konyora nga chirende teyo chirende tirikobo konyora rende nabo kurigeringa kwara chitire chitaka 13 isato semambia bona chitaka 12 amini chitaka 15 isato maiga chinsa 12 chabona mambia kera togenda totebi no murobelie nambe ya muyo genda te trend asibona iga asumtandao ensoko bwa kira sawa tebi semambia bona botu bwati litonyara kabatoko genda sobwamo na koranga twanyara kabato kuboka na kogenda asenchereri bwenete nabo botu bwati asumtandao na twaga tebi namba ya studio nero Diana ko atoko ndo mutimuko toirane na maya Mwanchito Morigeria tutaenda tumoko makeigo tigana rateba marieto kaginkwira na maego soma ujumbe ese bali babokira na uswaso mtandao oito Facebook na uswaso mu rubian soko bwakire Boniface mu bisando chwa bokire MBC no mogati James Matena Joborina Fidelis Kerabo Bifon Christopher Tandi MBC nabo go mugati nero yo patromio mu manyi negatibande bali ndarasoma marieta bogingo ira no Mwanchito Morigeria usto koirana Ntonya togosoma ujumbe yago korende Mwanchito Morigeria namba yetu studio ligere 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yo moiro 0788666663 nere namba yetu studio nande mna butame togotebanga asi namba ina bagutumaga clip kare 30 seconds kwa nyargo to ekerengerero kyago gwa kwani abamine mambya buniyiga konga tokwenda somo tumoko kigo Mwanchito Morigeria tunyara tokwirana tunya to kumanya ali agenda to kwene kiwa kurwa chinsemo au chinso Mwanchito Morigeria Ege Nensoko TV uboroso bumugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwokera litko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo keire ribaga rikyage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikyage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera
ritkoria ijuma chinsa ibere cha mugoroba astogosanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kiraritko tomocha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro ly'obunda bwense kulengeta linchira ndio sura krobulimi obuyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire korubetami
Rehabilitation Center. Better Me Rehabilitation Center togotoka ase Gusii ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru arigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Better Me Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi omwana Manjito Mulgeria na ndene gakinde to kwirase amaya tunyato kumanyali agende to kolekana kurwa chinsemo utameni gotogoteba ni gotoguchaka kurwase county yetu ya Kisii county Nyamira tunyato kumanyanga wikiraboni ngana lyali agende te kwenekiwa asoguchaka bene asomoliro bwatete nyumba yemo imiyomo chokeroka ibunge ya kitutuma sabe county Nyamira eyoma nyirwe Rose asaboro kiwabe skuru ya KMTC Eldoret abarase omorobiro bwa attachment korende nigotebekana buna nigestima ya nyalitiye kolento mo basukano yo asaboro kiwabu barase nyagitali ya chinsemo cya busongo asabasabire serikali nabigo abanjwa abaya banyare bako bakonya iri banyoro bakonyi mojito mulgida tunyororo boti rukurasi studio ya kabere senche ya bene. Nimekuja hapa Keroka for attachment hapa Keroka level 4 hospital. Mimi nimeamka asubuhi, I was asleep by the way, nilishindwa kupumua. Nikajivuta nikatoka nje. The first thing nilifikiria ilikuwa nikuja niambie nani tuzime stima because nyumba zingine zote zinge explode. But sikuwa naona anything. Nilitoka nikakuja nikamwambia tuzime stima, after tumezima stima wakaanza kuenda kusa kuangalia because hata sikuwa najua what was happening. Wenzangu walikuwa wametoka wameenda hosi. Bado mimi nilikuwa nifuate but nilikuwa nachelewa kiasi because yangu hata singi mapema. Kitu imeokolewa hata simu hatuna. Yaani mimi nimetoka hivyo. Vile niko hata viatu nimepewa nje. Tumetoka hivyo hakuna kitu tumetoa. Acha mwenzetu akiwa kwa nyumba sisi tukienda hosi huko Keroka level 4. Alafu kidogo akakujia kwa gate akiwa na nguo zenye alilala nazo hivyo. Anatuambia tuharakishe kufika. Anatuambia nyumba yetu imeungua. Sasa hatuna chochote vile tuko hivi. Tunaomba msaada kutoka kwa wasaidizi wowote, MCA wowote hao wenye watatusaidia juu sisi ni wanafunzi. Wenzetu hawana manguo. Mimi mwenyewe sina nguo vile tuko hivi, hatuna hata mahali pa kulala, kila kitu imeungua kwa nyumba. Tunaomba msaada wa serikali. Okay, asa marita ngoro kumose sio mwenga, umukaji ya Keroka. Bono mabitu akumirie sengenjo naringe gasya kawaida nabo gete saa 12 kiamambia nagandira kawaida ko rosi bintu byo nebi hoteli naliyo abaisika mbaro bamenyeta ba KMTC bari batatu babere batirimboka bagenda kawaida esukuru ya burugura Keroka oyo mutigara nyumba oyo moyo bonekera tigara nyumba ngendete gasini ga munyoka onte ondangeri nganjwa ngakeiga kero nagenda nategera ontenga ya kwarurira babande tomete na barabwo nari nabatenga ya nari namotenga utire batire ucyabare babere bono okoranga bachira naye gutigarite nyomba ngaya natigarite matiese bachire gokia nari namuburingi kiabeire ontenga ya ndimiri stima igokoranga anikende ngero okora babika batiga bonokiri kiare gwoka ndoje ngane gesunte kere liokirikire nyumba nari namotenga ya bono nari michimite gichinde namotebia kure okura kuri ona lyakura nikira ninjire ngororo no twarenga muno mwalimu ono warenge no mwalimu ndo renga kando babwati sindi twamanya ku twatema twali myumuriro estima ekare estima yarima okoranga abaise kabe nyumba yabo na bebintu bya byonsi
ina arakorekana bono mambi na nito no mwejane singenje nonye igariri kurimi umurira seseme ya keroka ya bere municipality gakina beta kireto kanga asamangane kamunekera akorekana ilinde batema konyakonya bwango Wancho muligeli toko genda busio na nigo toko soase county ya Kisii astochiko bato kuligerelia buna igoro batwalite litukolio gochengera litukolie nyamure imense ngima na nemona borokyo gwetani meronge chiribwe meronge bere nigo baumiranete na bali bakuru rwalia ase county ya Kisii na nemona asikiri bakwanirete igoro yemerobelie e university ya Bekire elikonyara kabage koranga basaye balese e university ngonyara kababa bakonyora obokoreri buya kubwatekana no mu professor bwe University ya Kisii Selietando chibakoroka mzee award ni gatebetenga account University ya Kisii ni gobono iga egendete kosemya basaye bae chinchira cyo kwirenda na kwerusia kurwa semeba kwa yense Ekerensi ngima yari nkulikirania litukuri burire wenyamure rero nigabotoni abobochenu nabo igwebyombe obasangirikana imegeti ye University ya Kisii edigo sange kirenga kyo mwako yiga gukoro burire obwo kurwa sabasae korengana no mukonyi mu vice chancellor intenenera we University ya Kisii Professor Mzee Awore nigakwanire igoro yobuya bogo semya basaye igoro yo gwetanga kurwa suburire obuiga asekire nige University yo ebwataborokiwa chirwe 2023 abo baganira mwageria yo. Today we are commemorating World AIDS Day and we have joined with the county of Kisii and other stakeholders from around here just to have a chat with the young people on how are they responsible on matters of HIV/AIDS, because as a university we have about 28,000 students, and then that tells you how risky the population could be. And so as a university we take it upon ourselves to ensure that we sensitize the students, we create awareness, and even go ahead provide condoms for them to be able to just give them healthy lifestyles. And also we are empowering them to be responsible on matters health. So we are using the young people to have a conversation with the young people. That yes, it is real, we may need to draw back to all the prevention measures that we have. One is that we must test ourselves, do frequent testing, just get to know where we are, our status, so that we prevent infecting others, and we also able to live positively. Asensema ya mwaziri bobochenu me county ya Kisii Ronald Nyakweba nigaina kirimuna ebirengo bya bari bakonyoro buriro ubu igesabo enikiwe imense ya Kenya county ya Kisii nigo bwakire asekirengo gie isato chinugutaisa na isato igoro yemya keto buriro bwatangasi tu Kenya bari baruwarete barenge percentage ya 8.9% bari bamenya tabuno buriro lakini natokwa na boniga Kenya ngima bari bamenya tabuno buriro ubu banyare go care kuru 8.9 now today at 3.3. Lakini Kisii County from 8.9 today we stand today at 3.8%. Bari bamenyete no bari the preference yani bari na bokonya woka ase imes tomenyete se county yetu ya Kisii. So bari babwate today at 3.8%. Lakini abange bari bakonyoro buriro ne vijana nonyamaiga ya serikali yense Amerika kubutorogosira hasogokora obureirobo nige serikali ya county ya Kisii yebangire asokurika abanyagitari eri goikera ekerengo kiabaria basirite meremo yabo. And even if the funding was coming from the donors and that has been reduced, we have to step in and now support our people. And as a university here, we have tried to adjust our budget accordingly to be able to provide these services to the young people that was being supplemented before by the donors. Ndo wata bakolega zaidi ya 600 bale ngwaka mushahara directly ne US government. US government bado ngoto ya renge ARVs amario kali abantu bakoje bwate HIV and AIDS. The test kits barimo bindu birimo ko gutumeka kwa test no HIV no bwate HIV. Lakini recently ya reduce number hiyo. For the last 5 years ina bakanyanya reduce asake lakini the last 3 months mba reduce number na abantu over 200 employees mbagenda anka. Lakini intuo muna serikali ya county ya Kisii omugabo no Paul Simbarati aka move very fast akalika abanyagitari 110 mbari yuko bashoire gas bacha yakore gas.
asebono abasai baboriwe wesokia na kwenekia ngwetanga barekurwa konyoro burairo boiga ne vichana bari abake bamurabake emyaka gochaka kianda paka 24 years oburero obura bonga asabana abo igeto go saba vijana ngaka muranje mo subscribe to ABC igo ebijana semwa betaka muranje mogana makoro testing oburero boro bonga sana ngati ya ino munaba murabake nabaswati abake Koreiga ase University ya Kisii kuripoteria maya Meyen Soko TV Nchimpethuel Machin Omurigeria tutigarita soroboti ururubiro bw'Enyamoleo nige kiombekerie kumurikira uburairo bwo kia UNAID omwaka oyo wechirubera 2025 kiabete nabakero kyo kwanira omurubaro bw'abantu bali babete bakotwara uburairo bwo wiko mwaka oyo ne myaka yabirike gwita abantu bali babiri bagusiria magimabo chinga kibaboretia abananchi mensi ya Kenya kwene kiabuna wetanga bale nebintu biri biko balentera amaroirabu bunenchira yamo yokolenda amagimabo mwanchito mulgeria tonyoro roboti urukura studio ya kabere Chitariki sano umutinyu gatano narimo omwaka 1981 enseme gutanga nabo gokurwania moroire imeyense ya America the United States for Disease Control and Prevention ekabwato koropoti goro yoburoire bw'Enyamoleo obo bwatolire imeyense na ndebore no botindi obonene nabo igo nebyuno ao emyaka ene ya etete ministry y'obachenu aiga Kenya ekararia na kweneka ebinyinyi ebyo omuchando okoretwa nebinyinyi ebi tochieti koirangora nigo ororekanete kwa serikali chonsi chinga kichingongu buna chiko yorusia sabanto omuchando yo gwekabono iga oiranirie abantu abange magega asengenjo chinga kichinyinge nigo koirarie bagali nene abwase togoeteria chinga kitware koira koroberia magendero twachira soburo irobo kurweke sigatangani kyoburere bw'Enyamoleo korarigwa gwekabono iga anga abantu chimilioni 90 ya mochinu gutenya ensengima nigo bakunirwe no botindi bw'ebinyinyi ebyo abwase chimilioni 44 nuguteyamo basiririo bogima aya ngorengana nekiombe kia UNAIDS ekiombe kyo nende kiamenta goteba buna 53 asemia y'abantu babwate ebinyinyi ebi n'abasubati ebirengo bya 53 asemia y'abali ababibwate nigo bamanyete buna mbabibwati kolenda abantu chimilioni 5 chinugutesatu nigo babibwate batamanyeti omwelio bw'omutinyi 12 bw'omwaka eta abantu chimilioni 34 ya mochini gutesano nemo nkonyora barenga mariogo aliago kanyobotindi nabo igokoranda ase ebinyinyi ebyo aso mwako eta abantu chiri buchi misano nemo ne 30 mbasiria magimabo gwetera amaroira koletwa nebinyinyi ebyo abwase chiri buchinde 55 asaba ntabu barabana bali balinsi emyaka 15 nabo igokeretageka egweta omonto yo mongo siria arengo bogima kere wiki abasaya chiri bwinye ngotambukirwa abarenge ebinyinyi ebyo asorogongo rwa sub-Saharan ya Africa korengana nekiombe kia Stats Kenya abakenya bali basiria magimabo aso mwaka oyo nechiribwa 24 na kianda abwase abantu elibwa yamo chimisano naibere bakurase kaunti ya Kisumu ekero ensengima ekoira litukerio litangani aso mutinyu 12 kero mwaka komoleka mono igoro yendwali eye eserikali nigekoraga abantu kolengwa gosemba bwate ebinyinyi ebyo nalibarakiani obotindi bokoletwa nebinyinyi ebi nonyechi serikali ao chabekire meroberie menge yo gotanga kwambukirwa okoranda nabo igokurwania obotindi ase ebinyinyi ebi nigekora kebuna esegiyeye titura ya tabuya no mochando ogukuna montonde bwensi ase chinga kichinde chonsi egento getigarete no gotema gwetanga onyege konyarekana Vincent Monda Ensoko TV Mwanchumuligeli tutigarite asoroboti na nemoro rugendete kurigereria igoro buna ensegendete guchingira igoro ya oburwiro bw'Enyamoleo serikali ya county ya Homa Bay kubwatira neli shirika elimo likorukunga AIDS Health Care Foundation eyo manyakanita sobwenganga AHF nigo lituko ryegoro batwale tumusangirekano bogosemia abantu igoro yo oburwiro bw'Enyamoleo asegeti kyo Onundo sub county eyuere ime yambita na yebune nchere ya moyo kubwatirana n'ensengima elio kurwania gosekurwa basemia gochia ase abamenyi igoro yo kurwana n'endwali y'Enyamoleo Nasegeti kia Onundo Stadium Mombita county ya Homa Bay. Abu
obu ase serikali ya kaunti ya Homa Bay yekubwatirana n'iri shirika rya AIDS Healthcare Foundation barigania omusangerekano bukoroba semya gokia asamenyi bensemeyo ikuru y'ekinchera chindonge cyo gwetanga kurwa asobwerani obuburire bw'Nyamuleo buna enchera yemo yokubwatirana n'iki serikali chinde rekolinyora litukule Nyamuleo ensengima. Celebrating World AIDS Day today, and we are graduating around 20 gone through the HIV prevention program. With the funding cut, most of them have faced off. They're not here, and we are really standing with the children where to take them because they were supporting school fees, and also they were supporting the households with economic empowerment. HF Kenya is an non-governmental organization that is based in Kenya. Since some years back, our mission statement is to provide cutting-edge medicine and advocacy regardless of ability to pay. We are striving to have all our clients who are on care to have a better life regardless of being able to pay. Babwatani bekyombe kya HF niko bate babuna nigo balinega ngenene yokuroba semya nabo igogosira gokolengwa kuburoire obwo bw'Nyamuleo. So today being World AIDS Day 2025, our theme is ending the triple threat. Triple threat generally talks about the young people. We are striving to end new HIV infections, we're striving to end teenage pregnancies, we're trying to end sexual and gender-based violence. The steps that we put in place to ensure that the triple threat is handled well include, and not limited to, sensitization of the youth, providing of information. We have HIV testing and counseling, provision of condom use, provision of medication, that is ARV medication, and of course preventive medication including PrEP. County ya Homa Bay nega TH county chiria chibwate karenge kanene kyoborero bw'Nyamuleo Sorogongo rwa Nyanza. The prevalence for HIV in Homa Bay County is at 10.6, and people living with HIV/AIDS in Homa Bay is around 126,000, of which we have PIDS children who are also living with HIV/AIDS. Around 8,000 children are living with HIV/AIDS. Abantu bonsi nigo basemigwe gwetanga kurwa asobwerania buburire bw'Nyamuleo anene kigima asogotumeka chinchera chiabene buna emepira amo namaliogo. The program, so right now we are at home but still encouraging those who have not got the infection to keep themselves safe, and we are telling them to use condom correctly and constantly. Egati ya bari barware to boriro obwo nigo baererana kuroba semya igoro y'ichenchera kibabere bakomenyana ko barenda abande kurwa aso kwambokerwa oboriro obwe. And ever since, I've never been stigmatized. I've never regretted being positive. And there are things that have really made me to reach where I am. One of it is self-awareness. I created my own self-awareness. I did not wait for anyone to come and encourage me. Because this is the target group, the young people. I want to encourage the young people to go know their status. It's healthy, it's important. And once you are found positive, you will start this journey, and if you accept it, you will work and you will live positively and you will live healthy, just like any other person. Ngima litukulia rero nigo lyarengerio gochengera abantu bari barete oborero bw'Nyamuleo nabwo kubasemia bange igoro y'echinjera cyabena cyo gwetanga kurwa ase oborero bwe asegete kiga kyondo stadium kikotoka asensemo ya Mbita county ya Homa Bay nigo abantu nababwatani abanyakwa bagoikirana gaiga elindo kubasemia abamenyi bensemeye igoro y'echinjera chindonge cyo gwetanga kurwa soborero bw'Nyamuleo bingo rifoteria Ensoko TV kurwa gaiga Mbita county ya Homa Bay letariane Wycliffe Arenge. Manjito mulgeria togotikana noroboti urukorase county ya Homa Bay nigo musacha bw'emyaka yegatwa oyore tukorase nsemo cyamara ni county ya Kisii habetega kwerusia obomoyo asiensemo cya Notmugrango mi county ya Nyamira nakolengana na biroli nigo bagoteba buno musacha oyo nigale korekana buno monto bwate ebirengereryo igendo kerete kwerusia obomoyo kole nigo bagotebanga nigo batemete ko murusia somo tabetega kolina moto yulengo motambe kolende ni gata baigwerete monjito mulgeria oroboturu abeturo kwariganwa no musakito Steven Nyarikembure toranyora sinchire abene.
Amagombo Hoborona Mayanda nigabetanse ase kenyoro kige chini wodi ya itibwe bunge ya North Mogrango ya Nyamira mega yomosacha Samarieta Chosia Mayeka bwe myaka 45 gutugekana gesungetie aso mutomuringa mu mutambe mono kini bone so munkwano yochete iga kenyoro kiane unsare rieta igarueta ale sofa kaki ongo sabana kaki ngerete kiki kaje ta boiri mboya na chiri ko unengia boiri bwa mboya iga kaki gana kumire na ki nyasao yo utari ko iru hoteli utari ko rio meno ngikere to mwana oyo igora sabari ne ntambe korino ngie so bambe tugie ta iria sasa mbaga eko yani kerkia yesu ari ngare to sukobeka je timitasi oto chifiti ekirabe ange vuti stini yes ari na ba je ta kabambureni na ore pirato otebe tera akaisaba kamutene muire isera ote lakini ari ngare ari anakani igoro morogo basa 12 na linyigwete bikurate ebikurate bichiete igoro ekero twachigocha na botonya ore to muntu uri are moyo igoro wengenta gakimete igoro atame tutanyale kurusi bono mukoigeri kune bichuni gaki gento kamwarire mwatebi nona bagambi baitongururo gokonyi gakwenekia yo mugambi itiboro location Pius Nyanaro nigerere nga oropoti ro mosayo yo Kurina somoto yo motambe oyurwete kurwe county ya Kisii asensemo ya Marani nigaro nyorete habugoro marogoba twatebiri OCS ekerenyo bache ne bifaa byo gotokonya kurusyo mubero yo asura asa tambe ekiagera oise kubwato kukorugoro gosarika abairi babo barokanira iga kurumarago bantu mu maeti oikera bone gatwa mumanyire igabwato boiri gochibiego na ende gakoro kuchosia na marieta nendo ndete kunyanyora sabere Marani igona batuko sanga kwa hii kisa kimefanyika nimestaajabu sana. Huyu mjamaa ametoka huko sijui Marani huko ametoka mbali sana. Wakati ametoka huko sijui Nyaribari mpaka hapa yene North Mogrango ega chini Nyamira county Ekerenya sub county akuja kuchinyongea hapa kwetu ega chini. Hiyo ni mbaya mbovu. Ngana na nginani gakweranga Chosia Mayeka niga motebeti nga onyorre ga Sikisumu goika akabora na gotogekana ga sirete Chosia Mayeka ari chuakari se chigari cyake bo cyomucyanga kitukuria ya Sunday aiga rwetenka agantebi ngonyorire keberwa Kisumu bona Kisumu yenera agatemorogo bakanyana abigire kiminiriko ngamate narikire ngamate itoko ganyanduke ngaya nganyorire keberwa nganda Kisumu no mwana getamu kungira kama uri bana butuko tokuragira umenya ko genda ngaya yatigangenda akasoka iga kaimukicyanga cyaya akasoka bana kurweri goro karairi nyumba paka bana gakatebanga bantu komnya kibare timbaro kibanda bari komnya kinga kikobori sa kora cyakari bakatebamba mu minyogete nabasiete iyo nige kurentindi yabekirwe go cy'abasaye gotesona na Mariogo yogotindi na gukwana ekero bare no muchando kebongo boli abasaye baito kamuranje batwaro chekera gutire genda tutigerete nechisigara rutete ise nechibesa cyarenge singi 200 na ena batuko boli abasaye baitekera babwato muchando bakwana egere goika bakonywa na ende kero twachiete komosorora ira nego chance na bakanita agatana injengo gena n'umuntu Steven Nyarikemune Soko TV North Mogrango county ya Nyamira tugotigana noroboti ururogo ichania kurwase county ya Nyamira no mulikitu Steven Nyarikembunde nande nigo tugotigara se county ya Nyamira na kwagenda kuikase nsemo ya Sang'anyi ekendeke Rwanda gose factory ye chayo mwanchu muligerie aseli tukulie gorabanya kwa bagutwara umusangirekano bw'abalimi bali bekemelie chaye na numono bakanyara kwa bagwikaransa n'umunyakirogo Andrew Onteli me wodi ya Kiabonyoru imeye bunge ya Burabu na numono sekeli banya kwa bagukwanira ngikeirera bonus ekanyara kwa kiego cha kere asekerengo gense nakobwatekana no board member bwes zone eye kurunga zone 10 Vincent Ate niga agateba okuburwo gwechiro nabo igo agateba amadeni alia chi factory chinde chibwate nigairira engeli yu gocha asekerengo gense Bagapan chaye toke kogenda irani not even a cage no ere mumba eta ende to akon gochi
Sudan. Ikile PP1 market ko pone. Iti tu ada kon ko chumumbua. Kon ege tokerge ko Kenya are ro ke pacha ngumbuga. Nothing. In Chibuno mo director, there's nothing I can do. Echa irone andre to ko sibo kamugondo. Daily kila rituko. Ko sibo kere wale ko rosel kumore. Mo chere ga ya siego on a daily basis. Lakini ya siego chia nobody knows. Echa itoko ni sa PF1. Itoko ni ko Pakistan. Sai unande board member ayanti market ya ekarto ko sieka umwaka yetu abugato almost 900,000 kilos PF1. Sai I managed to sell everything. Nikubuga tive na cage ya PF1. Tikura kwa mwa anti akora tu mwa ko mwa to dore. Ipo biki ya to koreti. IPC ega kodai 6 million. 6 million. Kiasi dipaka raskari paka what? Usia 18 almost 6 million. What? Koro timiti ngire to korangiriwa. Kati diego korangiriwa timiti. Tipo diego korangiriwa timiti. Varia kati diba yo tuakana. Kose tipo de yo baraki. Yo tuakana. Ene factory hace parte de ito to Rusia tu que transport le to la esto coraje asa wakan to que era te cabía de luego de yo 6 million ya tiete euro. That is why no aboria ya ahora sí que marcabe efisimero efisimero que era tu acordo de quota quota tu acordo no manita mo que tu acordo quota te prueba a la sabuni na ende tali ngane sabuni na aga kaigo entonces lo que va a tener es que lo va a volver lo va a tener mo ko ke se aquí lo mo que una terra tu curva ya que sí bota no bota tigana inchoko bona que le que ya lo que sí bona inchoko yiga que mo ya te vetuna enga chiri ya que ya batare itaba torwa pai karasa watora batare itakusembata kuturumwa yani eliba bakoroka gusene tatu pero kibakale tia bakale yi gona rakise icho Estamos en la garanta de México, de 3 years. Majito Margeria tugotigana no roboti urwo nigo mwasiri w'Giseme Julius Migosio gamba aikiraneta skuru yo Burundi Eldoret ime county ya Uasin Gishu asabetega ko biwo kwanira igoro yemero bire serikali yebegete kwenekya bunango kirusira cy'skuru cyo Burundi nabego omurubiri CBE kwenekya buna cy'skuru cyongo bakire kigosirwa nabego aborokiwa konyora amasomabo asentra yabene. This polytechnic contributes to Kenya's technical workforce in terms of artisans, technicians, technologists, and innovators. And this achievement is indeed worth celebrating. As you mark 40 years of existence, you also mark a legacy of empowering thousands of young people who are today contributing meaningfully to our economy. Ladies and gentlemen, the government of Kenya, under the leadership of His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, remains firmly committed to equipping our youth with employable skills that meet the demands of both present and future labor markets. Through the modular curriculum and the competency-based education and training, and all our other policies, including the recognition of prior learning and the dual training policy, we are not only imparting theoretical knowledge, but also ensuring that our trainees gain practical, hands-on competencies aligned with local and international industry
standards. We are reforming the TVET system to strengthen industry engagement, and the partnership between TVET institutions and industry is no longer optional. It is essential, and that is what the MP was referring to, that we now have a dual training policy that requires that we partner with industry, we partner with all the government projects that are taking place so that our trainers become part and parcel of the workforce in those projects. Manjito Mulgeria oyuno mwaziri w'ikisemi Mosque Julius Sogamba asachete kwenekea bona baro kiwango bekiro bari gutwa asiensemo chiria cheskuru yobobundia ya Eldoret kwegurenga serikali debigetemero video yogo chikwenekea bona ngusirere cheskuru chobobundi wetera omoroberio OCBE iri kwenekea bona abaro kiwango nyarabari bagusiro yo mto Innocent. Manyete no bana bali umutima kobono iga bado serikali niligereiri kuligereria nganki kilige chikobage korekana nemona kira abana bayandete gusoma indo chino no robot ya gazeti bakari goteba nga chiskuru kiri cie serikali da kiri cia banyene tokorenga ni birengo by'ikisembiroro cie serikali bado nchitigarite magalende ntogenete ngo mwaziri akarate birenchire kamine yudayana enchira neroro lakini asemega ne twakora nelio mungwano yo mubwitirete ase kenyurukia bande account ya bande na ende account ya bande kwara abanyene bagukwana bagateba nga nyasa utalikorara utalikoliyomena kina kinara abanyene bakorurumbyo mwancho murigereri wikira butu akomanyiria ali agendete gukorekana kurwa chinsemo ao nigo chitiri giteke 50 na isano na ibire asemambia bono maiga y'ichinsa 12 cia bono mambi gweta na mono togote bigendera gutupu ati Diana timatiko sino bwate chi message yangibire satuiga tuligereri bari baraso mtandao ilitonyara kabato kweyaliga niko genda SSML yende y'ikigazeti asitogichiko kabato kumanya yale s'ikigazeti Manjito Mulgeria ndasomega tiju jumbe oyantingo somea gono ngabiri kiagara kunya turi to kwirana tunyarite gusange kiagara ndoche ujumbe ne chinyinge kulenetigana ara somega tia bali batumire ujumbe chiabo asomtanda ito Facebook haote banere Wesley atemba goteba morning koroa kirwa diaspora mbaka Nyamwanga seito haote bangatiunden elimwache alivyo elimwache alivyo haote banga pamoja nwari miomorobirio mugaka kiragita watching from Matongo Bokera Nyamira County kwani abantu ba Matongo White Daf murago tebabwa kirebiya kuro Kalen agotebano alime yomoroberio pamoja na bego Tennis Boy the Noise Boy yembogo agotebanga no alime yomoroberio Javet ageta momanyi zoko bwa kire no monene Nyasaye kurasunika Happy Church tuko pamoja Musolbe usawatebe sokone ya mwamu na butambe Edina Kemto kutoka Imara Shoiko Logged Josphat Mwenge password good morning from Thika good morning to you Edina timakogoti bubionera uteba kura utawala mihango watching live Godfrey Yongeri utebe soko TV live wakire biya mwensi wakire biya gocha sorry Godfrey watching live kura ruai always ninche Godfrey Agari Ongeri kaite momroma ba Innocent no ari me omorobero abegeri kinyanga wote ba watching live Clementi Obado watching from Jordan County tuko pamoja hadi tamati na wegeni nongo yobo kima case badaye from Kitutu Masaba Nyamira County ataba we represented Magombo Center Spanduki ataba good morning to you enengo yobo kuma case ataba badaye nabayigo Salomo Nyoni good morning Korobo Igesa Village Kiongeti pamoja Nabayigo Victor Onyoki ataba kurwa Nyangusu Bokinami Village ligena we represented Charles Rwanga Mwalimu Charles Rwanga ataba nwari kurwa chinsemo chia basement Kanyerere nwari meyomorobirio ataba Weldon Nyauri basoyi meyomorobirio Silvia Morala vikwa moka Jacqueline kwa moka Elava Irmisuko nabayigo Prince Nyachoti moka ya ataba Tiondim kwa mpigo nabayigo Solomon Nyamongo watching you live from Kibwesi Makueni County Bonventure Mobisa kurwa Kirwa Mosocho na ndeme yomorobiro nabayigo Job Orina autebanga kurwa Nakuru nwari meyomorobiro Fidelis Kerabu Pifon auteba good morning Diana and Innocent good morning to you salamu mingi from Doha asante sana na intito kwira makwani Kristoba tande auteba kurwa Borangi Kenyambi with my wife Lydia Kerbo abana Sheira Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga mother-in-law Mary Mikae abasani n'ababisa bayitoba na mashabiki yonsi ya Nsoko TV autebanga basoime yomorobiro Manchito Mulgeria
na bangeno chimo tubete ujumbe kuri nete bwateri chinga kitokonyara tugocisoma chinga kitokwenda sumo tumokeigo tonyari tukwirana tukumanyari asye chigaseti. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Omwancho mulire Nensoko TV Ngetaseni Nensoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili teni gongor ko petuel machin na nyora netrobin Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma na PA system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyo spare part chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira wose twakirishe miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Amorire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso
ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunga tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV uboroso umugusi chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono n'echinjira kyago goikaransanse nakobeka TV yawe kwene kingangwe somya oregekoro ky'omugusi wetero murobiryo bw'igekoro byito hasi tukumera nabaga kabasamwerere nabwigabange nabanyika eriko kwanira okwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yawe na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito ime Nsoko Nsoko yegoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero kera kama tingatara gaiketaoni ya Nyamira na lena shauri zangwe ngararombo ijano Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandagita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono kigimo mwancho muligeli bwa Nsoko TV nigo chetire chitaika isano isato maiga yense ya mubo ya mono mambia tutete go swa sensemeli chigazeti torali alese chigazeti ncho soko kwane gombwa te gazeti ya The Standard Diana nele bwate na gutanganira kinirende majito muligeria kurwa sensemo ya nembwa te gazeti ya The Daily Nation no mtu Innocent ya tebria ya The Standard ya ne kokurkonga The Daily Nation chwe igando chenga igo mwachi mwambe bya The Star narombwate asili tukoliale teria tumia yaya kwa bebigo ngayo korkurwa timatinga community liete linga yokorwa na bonda irane ling seitombora nyansionko sise ward kenyorogie tanki naende na bonda irane lia nyumba narua ponti maiti context at which kwa boli swali wana bali stable ni kirasimi Innocent gaite kiranyanke ganiria lakini no ana matemu karare kuli kwali ankwala ko tebu chora option ego sebi okay muy boli ncherale okay dana na tumetu muy boli tinde muy boli agataka gochanga uwachire Innocent lakini bari kumunya tingo nyora haki wikoto kasemese kero muy boli agocha sawa chebono ichume sawa
mwancho muligereri chenabo muligereti kuna gocha obora ororekana obora urukira iga kurunga chwe ya iteba mwancho mulintete korarigeria aliare sechi gazeti Chelsea P litonya ariko batokonyora libaga tumago swa asechi gazeti chinde katenga omo director ne ochibekira ase screen buno chiro cyabo asema bya bono mwancho muligereri ntagetego cha kandara chirigereria gocha kane gazeti kurukunga The Daily Nation eswagate abanga when public schools leave the poor behind ngaji school chiriche serikali nigo chiatigire bali babwato botakobo ere magega mwancho mulina bonyara koba okoranga elina liringana limwamuli gazeti ya The Daily Nation waigase gazeti ya The Standard imbwata sokoboko bagoteba hit by Russia's war andenge ya mateyemo nigo yanyoro gwakwa kubwatekana nensege gendrete asenseli ya Russia na Ukraine. Gazeti ya Taifa Leo ni yote blanda nyingine ya Gachagua sibagale yote banga chinkwana chimusike Gachagua igoro yoko nyara kobaga yote banga batwali huko igwana nekiama kia Wiper Patriotic Front igekora wano musike Kalonzo Musyoka iga somuchio Nairobi uchikoba ba utwara bajumba bange goiterese kia magia DCP nande nigo ya orokiri omomochonde Kalonzo akolire. Gazeti chwe ya bwata soka bako kwa yelingana limwamu ekoroteba ya The Star. 2 top court judges to retire as 2027 looms. Oteba abana chebi na beke kambero ekenene nigo bachikoba bakogenda retire ekera omwaka bw'ikiri bubere 2022 obere irange. Togoso ase gazeti ya The People Daily koteba balenga is the opposition falling into Ruto's trap. Liboli bako bolinga gose ekyama kya kiliye osensemelio kwa melie serikali. Nigo ya soire asomotego bwa omurai bwense William Ruto. Ase gazeti ya Mwananchi yense ya Tanzania batebanga tunajua mnachotaka. Batebanga ntumanye tikilimoga netyo mwancho muri nabo wesomera gabu na ndese bakaratanga vigogo wafyekwa umea CCM sura mpya za chomoza nekero serikali yense ya Tanzania egendete kuyaligania sebirogo asbagara batebanga bali babwata malieta manene nigo barusi woro nabo igo abaraya baya konyara ko babakobogolia SSMU ya Tanzania asikia makia CCM bateba mea bali barengi bamanyikanete nigo banyara ko bakoire bakobugwa nabande abaraya bayi bagochicha tokogenda asense ya Uganda babwate gazeti ya Bekorunga Daily Monitor yoteba ebi ya mabiri bya opposition parties in 7th seat MP gap bateba nigo bibugate kati yabo na ke ekiama kiliye kora NCU ya Uganda ekekora wanu muske Yoweri Kaguta Museveni NRM bateba nigo bono iga kebugate abarayi 52 ne bateba abu nigo bara abake NRM ebugata abarayi abange nabali bagatwara abarayi barabake nande nigo baganiriya abarayi 52 banyara kwa bagikirania aso mu buli batebanga banyara kwa bakorengana wanchana igegera umuntu agatebanga ubwate libaga gose ekap ne minutinga ekineke mwa gose kebawo gitigalete mwancho muligereria se gazeti ya Business Daily ni bateba employees earning above 50,000 increased to 1.5 million ngago ikiraboni ga sense ya Kenya abakoli emirimo bali bakonyora kibese kiribwe 50 gukiguru nigo bayikire miliyoni emo enugutaisano aiga SMS ye mwancho muligereria nyegene tenga ngomanyande gose no bale ase bracket idara ali alese kigazeti na nigo chaka ne gazeti ya The Standard yo mwancho muligereria asengo chaka masemo bakale batebanga nige amateyemo ime ya ruaraka etigarete no muichano monene maega ya ise oyurenge omontere babwe matatu konyara kobaga kongainwa na koiro guika asense ya Russia ngachi kobaga kwaiwega sirekini agaikora kabetereri guna gosoiwa sege kozi ya jeshi ekiokia ense ya Russia na niganya takabaga goiterwa ase ense ya Ukraine ekerarenge kobaga kurwana kera batebange ya mateaye ningobono etigarete no muichano no borobone maega ya isego sira mwancho muligerelia sibagalo teba muchando yugo gendete kwabusa chinse chinyinge chioro wango rwa Africa asibakale konya rakoba bakongainwa abange banyara koba koirwa ase ense ya Russia kubwetekana no botakobo ere nabo iga banta abange babwate okoganirwa konyore mirimo nigo batebire nga nigo boni go muchandororo abo busana bali bakoligerelia igoro yobulendi bwense engima nigo bakwane nga ense ya Moscow ense ya Russia nigegendete kuna koligerelia
bali bakorwa ase chiamate chiri chitabwati kende banyara kwa bako bangaina abako ira bachi kwa baba gutumika bunenguba yo kurenda abanyanyimbo bense ya Russia gento gekoirera ekera babe kirubosio baitwa kirogobe ku bunenguba yeko nyara kwa bage koleto muchando mwancho muri na bokorigererie gazeti ya The Standard nigo mwancho muri yorogetie publication go se gazeti yamo nero yanyarte kwa bage kolika chinga kichindese yali gotebyo murai bwense tiga gonchora amogongogo tegera abakenyo mwancho muri na ndese chibicha chiritwaligereti na nigo bateba Russia omorembe n'ababisa bao tiga kotwara muchando na mamo mino nande boyigas bateba lenda mamo mino nande kabe umumurumuya nande lenda abana ba mino nande na tigeire e amateyo inamangana yo mwelio yo mugako yo guru Martin Masharia atebeti umumuroye okurugunga James Mutonga akera achite ense ya Russia ine amateya meko inyora nabokorigeria se chibiche cy'umwancho murigereri buna batebo mugano inigore asepeji ya kanene ya gatano ngo yobwatinde go ikoronya ariko bango yobwatia na namono nyarko ba ngo gotebingi kero Diana ntatora atatebyo yole ase gazeti ya The Standard gazeti ya The Daily Nation The Daily Nation yes Majito murigeria gazeti ya The Daily Nation mugano omutangani buno yomto Innocent yakigete gotebya nigo gokwanera igoro yegisemi Buna boroki wabangiye kurwasi nyomba kiriya kitari kwenyara bose family kitari kwenyara bakunyara bagutigara magega kulende ntarachaka ni bata mabolyo gochaso yominto Innocent no yominto chwea Innocent school wasomete ne boarding gosene day school mwana minto chwea day school gose boarding aki elieta ndire jikorokwa arambe talikumba arambe wana naye kwa chiria bagaka baito bagaje te babwaterenete bale goteba kiro montale te bigito chikara omwe chigaje chigachinji elikuwa ariko iwo omedi master gotene na parade mandi batambi Innocent onyango chiwasi chamagacho chamagacho chiagaseli gusana tamwelia motigalete siringi 300 wakomente tamwe 500 800 igo mata wachakire kubugulie paki lakini tutachitinze tutachitinze kakya mangere mbwata magora ibikoro tenebi Innocent tutachitinze inse no ntachete baba mwajito murigereria mata tayana ayo nyakole kuru kiti ntutwabere ibo neliane ndiye abantu twalire bakebitume bisambe twarari no rarire getumega sambe ibo neliane ndiye minto chwe Innocent ibo neliane ndiye okay mwana fosi oyogo igare stubborn bakasa etera kwara dara kwebere libono tikake geutereke ko bamboke cheni integerete Manjito Mogeria ase gazeti ya The Daily Nation mwana otebyo mugano mutangani nigo gukwanera igoro yesikuru kibakorokanga harambe ni kisikuru kiriye cyo bomenye bwime asiba gotebabuna aboroki wabange kurwasi kisikuru kiri cya harambe nigo bagotigara magiga kubwa balia abagusoma kisikuru cya private abange baba ekomanyikana buna go cyakira emyaka emeke use myaka 5 baka 12 nigo abange baba konyora masomo ase myaka 5 kolende bali barasi skuru chechi boarding tanda boarding nigo bakonyora masomo abase myaka 12 ase komanyikana buna abange babo wikiraboni go mwanjito mulgeria nigo batari konyora kibese kisaine kikonyara kiko bakonya skuru cyabo mugano yora se gazeti ya The Daily Nation page ntangani noro mugano monene asugo kwanira ngenda se page ya kane so ogukwanira igoro yekiombe kya Oxfam ekiyo kuligereria igoro ya mangana yitisemi nabego gokora obulingo lya guse research igoro yetisemi buna kigendete gokorekana sibagoteba buna abando kiwa bange angimona baiseke kurwasi skuru kurwasi family kitari kwenyara abange babo gendoge kogerati bari gukirana ase skuru no kotanyole bitamba byo bochano ingama tukalia batari ko binyora nigo bakaba bagutikara singa cyabo nabigo bagukwanira igoro yesemi yo mwana mo murasi bagoteba buna aba muri abange gukira boni go manjito murgeria kisemi cyabo nigo kitari koligererwa kolende bagoteba nga asti family kinyinge no nyinshi kitari kwenyara nigo gukira boni ga support oseba ko basira abana basubati bayi baba mura asibayigo bagoteba nga egento keirira abana bange gutiga kiskuru ne kibese abasubati abangi gusabana abanyaruka abanyara bakwena kinyomo cyabwango banyoro bolito bwabwango nabayigo banyara bagutiga kiskuru no ene ndagira yanyarage kubabura manchito mulgeria omugano yora gazeti ya The Daily Nation page ya kane
mono nigo kwerera igoro y'abana gusoma cisukuru cia Harambe abana bagusoma boigo cisukuru cia boarding asiba gotebanga bari bagusoma cisukuru cia boarding wetera bayiboli babo konyora gusikwenyara nigo bakonyora amasomo abo bakabanyara bagokora kolenda bagusoma cisukuru cia kawaida banyara batari wikirana sama soma abo kolende serikali nigo yaboligo kwenekia abona kubwatukire kibese kisaine ocha cisukuru cia Harambe elio serikali cisukuru cia nyara kiwikirania amasomo abo nabigo aborokiwa banyara babokonyo kangena no mugano yo ocha soyo minto chweya ayira yokwanira utatenkwaniro ibu school wechi school sauri wate wangwata chitense nabigo seneke na bali bara cisukuru cia Harambe ne boarding a difference nero nabo chia boarding nkonyorore lunch bituma biri bijekiro the worst situation ni ilikuwa ari kaka kwanyoro mwiboli netundu bali akale echikoni gari astogurugera no esese yaito posikere onongorete reality ke kwera turaro binte na birorire na ende na kinda achikoba achi buno yokoroku innocent innocent kenda sime kama pera mata mapera to kulia na alia na alia ne birangwati na alia bible basi mige ekifukado twe obo maene pi ntura sime kamete emete tigagota te yebigito no ma to mote boli ogochwali kwa ntura sime kakwende ebirangwati biringo konya byarenge sana lakini wono dana to chichete reality nze yarabukiri capitation ye abana bakoyogwa gose ekogenda school the capitation yeli ekaroko nyeligereri ebami nire sana narora analysis getenga capitation 10 billion allocated to close to 10 million pupils eyo nebesa gete enkasana kwama konyora dibage besa yari gocha eisaine ngwarora state house yatumia gose around 4 billion on travels alone twamanya gutiga asicibesa chiwenerete koba spent egere to elevate abana bali batali nini kwenyara egento buna lunch eskuru dana ne innocent kebwenerete koba compulsory abana bari baratamire school eyu aroteiri because of endagiriria koba provided egera at the end of the day kwanyoro kolireki kwanyora osomire igo no maana na ki especially nini public schools ndobwato bore meru na ndobwato bokom karoto gochicha about go balance sawa sawa sauti gukwanira kisemi mwanjito mugiria na rase gazeti ye EPJ ya kane nige gukwanira igoro GHS cyabwa tugitune serikali ecyukire 27 billion kwetera asomo waziri bwikisemi Julia Sogamba ekerarenge kinsemo cha Eldoret National Polytechnic nigatebiro bine serikali nebigetemero biyo kikwene kyabunango sirere cisukuru cyebobundi imensi ya Kenya nabagaboro kiwa bali bagakora omorobiro CBE wetera ase obo kubwatuka kibese cyo atebire nganji kikuba konya asti skuru mwanjito mulgeria nasomera subagale ase gazeti ya Daily Nation page ya kane agase page ya kane nigo gukwanira igoro yo morobiro sha asaba gotebanga litskuli igoro etariki ya mutinyo yo December abali mumbabete shifted usia somorobiro sha asiwekira boni gato komanyigwanga abali mu 249 nigo bali inpatients nabego 48 babwate maternity cases bachakiro konyora obogwene bwabo mwanjito mulgeria nyonyaro mugano bya subagara gazeti ya Daily Nation page ya kane Wancho bulgeri linko bwati mugano lenga gazeti ya The Standard page ya kane swakala gotebanga umusacho yuwe myaka 39 nigo anyaltuko baga gotebigunga mirimo ne kale asense ya Russia yochikoba omontere bana boigo eliye yokonyara kobaga kobomu abusi mwancho bulgeri yeseli tagurunga Martin Maisharia mburu nigarwetenga kagenda gatiga bana bae magega na nimona ataragende se ya Russia kanyara kobaga kwanera umwana yo korukunga mutonga uyibwe myaka 12
akamutebi bono nigo nagotigire unyara koba gukurinda nyoko nabo igo unyara koba gukurinda abana ba mini kibusi era twateba joko neli italia masikani asaba gakabali babwate miaka ya chire unyara koba gukurinda ba mamu mino sababu mino na nene mono monchu murilie sabali ya buna chetororo na buna ya onchoka ekaba makweli asabakale goteba nigo abanta banki bakale koba bagotumekwa bali bakurwa asobotaka banyara koba bakobeku bosibune nkuba kero kobeka abantu bune nkuba yakoreto muchando mwancho murigereri nabo kurigereri nka Kianya takaba kagende ya Mateyo ere chinse mu chiaru arakaime county ya Kiambu ase umuspati wono Grace Kadhoni atigiru na abana baye bane maega yo mugakoye gusira chweya na Diana elitali tangani twa kwanire igoro yesabali y'abakenya bakali kuruga iga Kenya bagenda Russia batebwe gaswachi ko bakuri kuniga siengao bagikora banyora chigasi chingao twara rumu wazili bwa magane chinsi chisco Musalia Mudavadi yogateba mbagenda te kugamba no mu ambassador bwense ya Ukraine nabo igo Russia baranga abakenya bayirina kindi andoroche ikine case kende chi agent ichiko buguli abantu abakuru bayiga babayira gucichinsi chisco njibwene te kurabuli gungaki abakenya abanigo babanyorera imbere maria yochiko babekese ebyombe byobo nyanyimbo urocha abandi bayire tosira bagi no maana yobichana sana maite toligereria ngane wide Ukraine na Russia mbabwate chisegi cyabo ekyo cyarabiri akarokoligereria a population ya Russia around vale 144 million compared ne population ya Kenya etora around 50 million kumagocha oligereri budget ya Russia military era around karoga convert chibasa chirintu Kenyan shillings 25 trillion chine chibasa chibekire that is around in fact 7% of their GDP 25 trillion. Ye budget yeito igere budget ya Kenya ile nga toikira 4 trillion. Waloroche igo budget ya Russia ya army yoka na be Korani Kenya miaka renge 5 good years kama ya kweboli Russia budi getamba na jeshi anga 1.5 million kama ya kweboli wae batataketi gotumia abantu babo they have resources they have everything but again bamanya gotumia chi agent ko recruit abana bito kurugaiga abasaba bange bakonga innocent batebwa chigas chiralia eita ne holi ujikolinda chigas chiralia eita ne supermarket ogujikolinda omonto manya koyugubo oyuguno moshahara uchikokombea obugima amenyetega eroro la kende breakthrough ya chire ntwe ekata utiita as a nation ntolenze kidogo kuru military expenditure nini ntolenze kidogo but bono ligerelia se problem egochera one sio kolandi Russia according to nechi story twasomire kuna waikense liga kwanyara abantu bakukubereka okay kwamanya go sign contract elikire ke Russia ayetoma etininki next omonto kwanyora ole military camp nga 1 week kwa bero mwana jeshi ochiko kale kwerende ochikurwana ne yune cause ebwenerete kwenda 9 to 12 months omanya go qualify nini kwa besoja okay the thing is ndiye genteke gakoera who is responsible because nabato koraika ni genteke na human trafficking okay chwenta getoligeria gazeti yao ya the star tatevine liere bod lingana limwamu agera togenda busio gwakwanire igoro y'abakenya bagendete koirwa sense ya Russia asibakare ko babako beku busio baba enkuba ekeresegie kurwanwa Russia na Ukraine engaseti ya the star indo chemegano nera emenge koracha kero yomo lakini ndaragenda the top story
gazeti nera captured na ende kabekwa nini front page yani umugano efisi eyo era yena ne kabwatire gekoria ekwere ndoboke in Kajiado naende bagotebanga for the first time this is the only evidence yani obo maene bwatirwe ase a camera chisantiste chichitaite go present to the world botambe tomaetenga efis is a carnival na kwa school mwisombe wangonya tayana Nyangao. Nyangao. Ere carnival. Ekolia nini enyam. Emansam. Bona nga Kenyan Science ba nga ba recorded egento gete ko ba recorded in the world. Ase emansam we yaro rekanete ke koli oboke. Bona bata ko enda go study because ebindo baga study kale na mainaya nenjereria kolia moga. In fact umate mansam igere so powerful they chose it so powerful onye mwakora chi documentary ngorra morase ekwamba ko urano ne simba ekurende because if it bites you na boko nyoranga ya okoleiro so gochima mono na nche kwende yambwata off guard because tinanya kolengera ringa mansam terikoli nini boke. So next story turachi kubwati tororenga what really happened na ende nga case study yako kole kwerende yego come up to chichomo kana norega iga two top court judges to retire bantu ngo retire bale especially the Supreme Court ndobwate nani Deputy Chief Justice oyo korokufu Philomena Mwilu nkolitaya nini agochia na Justice Mohamed Ibrahim ngaite ntoba maete because of twara barolire sana se penjeli karebi na bikoirwa presidential petition chikoirwa kwende so negento keligeriringa ekero ba exit ningo kole kwerende ningo gochicha lakini bone ngaseti na ende neligerereti chijaji chika kwanera about ebine bakolire especially ke ya 2002 yan 2022 ekekia Raila Odinga that was Azimio versus Kenya Kwanza ntoinyolete ngakiba gambete kina keli among the terms batumiete was hot air kende ngeyo gap so igondo ligeretinga the Supreme Court composition yae ngakiego chikokole kwerende okay chwe that constituted because the Supreme Court is very necessary especially here in Kenya because inaerere the last resort ronyo kwa bwiru chikura tenga buna Tanzania maetonyo kwa bwiru ni first yo kumnyaka buchi iga ndunto bwate the Supreme Court naendera ko ekwerende lifeline okay natakoto tebi abachaji bali batebira se gazeti batakere chikaba bakolitaya ubabere gwatebira umubaro olio otebekana urachikaba aseke gamberekyo nigo chikaba gutwara umuchando nande anene mono ekiombe keligie kolikia abachaji ekoro kwa Judicial Service Commission numero bilkira kore ngakigika kirengagirete gazeti iyo ne ongoretia so wikiranu kogendete koligereria abo nigongoira naso mugano uri ase ekegambero na umugano uri se page ya gatano limo mwancho muligererio kali gukwanira ngaki abakenya abange bali banyaraka bagwikemia kayobogotu na ande umuchandolia ebirengereri bya bice byanyaraka babikorekana nga byatwalire ogochanganyika bakonyora umuchando kubwatekana n'iki will kiri kikaleko bakikolikwa asibakale goteba abande nigo bagotoka babwate oburwere bw'ebirengereri bwo gwetania kwanyora nga chiamate chinde chieso irigatina konyaraka bakweroseli chiwil mwanchu muligereria abande banyaraka bakolike bintu biri batamanyeti nasibono iga kubwatekana n'ikigambiro batebire nigo bona sama tukabwa ngo banyaraka bagosaba omuntu ndibwensi uli emyaka ya chiro bwatamali uligete will anyaraka bagakoligereri bebirengereri nakumanyekana ngekeralika egentekyo nigo gegotebekana burungu mwanchu muligereria batebanga bwikira boniga amali gwetani egishiringi chimilioni 50 ye amate ya mekurungaga Kinya Kariuki eine state yamo etaranyaraka bageko baganwa ase bwikiranu
kobwatekana ne will bagoteba ne yobotutu kanuni gabateba omugako uyu nigasirite chitariki 25 mwe tienye 12 mwaka bw'echirubere na 20 mwancho murigererie na nigo bagoteba kerasirite nigabwate myaka 53 mwancho murigererie kuikira bono igani bateba nigo bono iga ekina kirebosio gwikegambero na kobwatekana no roboti rwanyartuka barogokorekana nigo rwanyartuka bakorokorokia enkakieyo kera bakorete city scan bune family nigo banyorete gabwato muchandu bw'ebirengererio bagoteba ogunga cerebral atrophy oyo koirera chinga kichindo muntu nyaraka bagakorosia ebirengererio bitabwenereti na bono iga bagare goteba bagaka bange nigo bagendete gusina bangina bali babwate nonyene amali yabo kera baikire emyaka eliyetabwenereti nigo bakanyaraka babakwenyora bakolika chiwil chitayo boy gombali getega igomo sacho yo maselieta gurunga kimeto arab kili oyo omwaka bw'echirubere 23 nero nyartukaba gakolika will nigoteba aigabwate myaka 105 na nigasirete omwaka bw'echirubere 3 bagoteba kurwelio nigotebekana will yali getwe asa abana baye nabo igo mugakonde nere nara ulikiro bwate myaka 90 nere nigabateba nigo anyartukaba gagosira kabwate myaka 90 so mwaka bw'echirubere na 12 nabo igo nere gabwate estate yaye ere chinsemo chirichia kiliani asbateba nigo nere wili yegotebekana kwa yobututukano tobate chiamate chinyinge sana asokonyora ng'omugake kerekire myaka eli yabeire emegotu kwanyora omongino ikire kabere obere myaka emegotu kwanyora ulikire will yebache bateba igari getegento getena gento gete igo chinga kichinde bateba old age yeye ekegambero nigo bono gechikoba gegosaba igento gikoro kwanga kurigereria ng'akiekera kwanyartuka bakorosia ekerengereri byokolike will ibirengereri byao ng'akibyarenge anamo nase bali bachire myaka konyora ng'a chifamily chinde nchire chikondereriwa chikorongo mugako gwatire bambate byolika kende gyonsi bono kwanyora ng'a chinga kichinyinge abande bali babwenete konyora igetari lakini bali barengange ndi baroche ng'omugako umagire kwa banga utantanire yabetereri bali kirwe will yoko ba amalionsi negento ekegambero kendete kuligereri na buligereti chiamate chisatu muna chiri kirega igo mwancho muligereri na bono ekegambero nige kale bateba ngaba gakaba nabangi nabe myaka yabo yengekanire nigo batakeire banyara kwa bakoligererigwa egere tibabasa gutigia amate yabo isiko asa abantu bali bande bakutume ku butantanu kwenyorera amali ye family Innocent the best example ngate mba mention iti iga maybe because they are ongoing cases, but because of kere in the public domain, ndobugate ndwaroche the Kirima family. The Kirima family, the first family, nechete kotini go contest ya about a will. Asabate betenga, by the time mumoga koli aleko enda ngumbu koba treated, ta mundule kinda tebe. Yani talenge muntu rakole bintu ne birengereri byaye bata konyo uborwire no bogotu bwa muchiriri karokoligeli estate eli ya Kirima woni yere under trustees yani mate binde biga mbuja toko bitabia nande twatebikero kende noena baibuli baito gusi ba pange bintu byabo mapema chiwasirie chigwetera maboko y'abantu yani amali na yatatumino lakini chiwasirie maboko y'abantu abu kwende trustee era appointed na court kero cha etira maboko abo bamanya kubarusiri baba gakoera abantu abange bangire gochamu baigwanane bamanyenga onye twatikere twegenteke tigatogeshe nini iganaiga so ejibine binto bira tu affect mbaka nonya nase tukurwa nga karokende na na baibuli baitu apart from egwirie yokolika sometimes nonya no korokerli nini orobebe muntasi mekemete nabo chagata batata na ngorogetiga iga wafo idi chisegine binte okay mwancho muligeli nigoro yokolika chiwil tomatenga abagaka sebinyoru bito barorore myaka yenge kanire bono ebinani obishika babiko bekubusyo nakoligereri gunga ebirengereri byo mugako yo mungino yo kerakoli kiranga ogotigere plot akibiyarenge
ekwera abande batokire nigo bakari kulika chigwile kera batantaine yabetereria abantu bande benyorere bintu bya mate na bogosoma umugano uyu asenchire bwikeranu orore chi amate chikire bosi wike gambero na ekera obonya bwa kwaliru kubwatekana no robot rigo banyagitari kiriya korekana umwanchu muri gari page ya kane egere tumaye kogenda umutimo ko nimbwa tumugano gaigas bakarota abantu babire nigo babete bakoborigwa kubwatekana no orubibe kugwa aseseme ya makangeni na nigo batebekana nigo rwanya tukoba gusenya sini yagwete kubwatekana kiri bateba nigo ebire gitabya agenda senseme yo na kwiyeli chinyumba chi enseme ya makangeni echichenya kuba chikube kunse liko igora libagari ochikwaga chinyumba chiri chamagori ainse kubwatekana no guchika we serikali oyo mo bwabali banya tukoba bakorwa ase omubasukano yo nigakote banga nigo nago kire nande ane monongore nya saimbi jamono na tukire kinda moya selie tukurunga Daniel Muhonzi asagote baniga nya tukoba ga konyora ga gotamakurwa senseme yo atanyora tichingo machinde lakini goikera litu kuliegolekere gazeti yari ko bagego kenda sembeo ni wateba abantu babere kwanya barusi gwa bande kera batigalite aseti ginyani ya matoboli yagwete na nemono na magena na nigo bono bateba konye nigo bali bakonyara ko bakurwa bokonyi kwenye baikiroro ili banyara ko bakoranga banyara ko bagokonya abantu ubalenge ase omubasokano yo bwa enyasi kwagokana mwanchu muri na boso mu mugano ya page ya 5 Diana timatiko sino bwa tumugano go chigo cha coming tete ndo mutimoko oyo kwane tuso gwa tukatokoira negere togendere busi mugano go chigo cha no mwanchito murigeria no kuchingira ritskuri nyamoreo ritskuri goro batenga ninkeri bagukwanira chweya tokoira na ninchi ko batainga na ki notistan MPs baki usiri gose kumuraga muraibense ebyara nago mutebinga watu tigire watu ebire okay mwancho muligeri na ayu na mange ni gotoka ndo muti mugotoko irana tuligeri ya yale sichigazeti chitu Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancho omurigereria ayebune motutire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya 5 na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oburuso w'omuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662.
ebagoteba ngo yogoseka omwerio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao segetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koleta ng'anya sae nigo ndakoretera omorobiri okorokung'a amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwasturanya ko batukwegera ring'ana asobwagare nantari ayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomurisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni mwanchu muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinsemo bune chia Nakuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi mwanchu muligereri bwe Nsoko TV muroberi Nsoko bwa kire nigo chetre chitaike 45 na ibere togendete kuligereria liare ase chigazeti na ase page ya kiandanje bunali nagatebinko irana he amateye monigo egenderete kurera abanchu baba abanyatwa bagosirio obugima bwabo asesemo yebara ya Limuru na Ivasha kirabare ko baba kogenda asesemo ya Lugari kinyorego runga sango ime county ya Kakamega ilichikolera ngina koro abo bagotebekana nigo banyatwa bagoteba sabali nigo yoncho kanete nakoba eya makweli esbagoteba abantu kianda be amateye mo basire tubugima kubwatekana na ase gazeti ni bagoteba nigo abo banyatwa bali netegalia yamo yale kogenda asenseme yo yekenyorekyo elibachikwa bakumulera ngina koro kolende esabali tichitwa bagegwikirana ni wateba family yunigo yalinge yabantu 14 balinge segali eli kurunge private na nigo bono igabagoteba nga abantu batano bokana ubatigarite bare moyo ekera abande banyatwa bagosiri ubugima bwabo batatu nigo bale asenya gitari na kianda nigo basirio ubugima bwa mwancho muligenda bokoligereria buna bono enseme ye gazeti bagoteba nga ya mateyu erene birero Saudi mtu Innocent wa kwani digoro yimi basukana yepara se gazeti ya The Nation page ya gatatu manchito mugeria abaronde chigari na baronde chipige na bagaba 90 bonse batebi guchinga kibine chiga chiogotara use chiokogenda kurwa chinsemo babeba kwerenda na gwetanga kurwa asime basukana yepara kare nasumugana nago tebinari guchwa kolentero manchito mugeria nigo gokwanere igoro ritkuligoro ryari gucengerwa abari barubari toboroire bwenyamore gusubura irobwo asito kumanyigwanga abantu abake nabwo mwanchito mulgera wikira boniga abantu bemyaka emeka basaye nabo bakwambuka isoborero bu aso obonge asito kumanyigwanga oborero bunigo banyatbo ikaimensi ya Kenya mwaka 1984 nabo igonigo volente to buoba imensi bokaba bakolente obuoba no ene chinga kicho na nto kumanyigwanga gochakiro mwaka yo 2025 abantu 110,000 nigo basidia magima bwitira oborero obo no mwaka 2024 nigo balenge 21,000 asito kumanyigwanga wikira boni go manchito mulgiri abantu babiri infected nigo bali 94,000 mwaka yo 2025 kolende nigo bagoteba bune serikali nibigetemero biriyo kweneke buna kolentere enchira abantu baranyali bagwitanga no boriro bwa asito kumanyigwa buna abantu abange babwate emyaka 15 go chance nabo go 24 go chance nabo bakwambukisa ururero bwa century ya bwango nabo go abana bali bakunyara bakuiborwa wetira abayiboli babo kubagonkia banyoro borero bwo oye gazeti ya The Nation ngo kwanerere buna abantu abange bakunyoro borero bwo nabo go buna baranyara bagwetanga no borero bwo manchito mulgiria saguliye biro no nyare ko gwesomera sobo agale ase gazeti ya The Nation epeji ya kabere
Wancho muligiriri koira nase chwe tatebyo mugano nori gwatwira na oraso mutimo koliria. Northeastern members of parliament na bu bakale kuraramikanga karokende serikali ya Kenya Kwanza ya beire ge kobeba na ende karukuligeria Northeastern yure Garissa wacha nione yure Garissa, Wajir na Mandera bataiba bwate a combined 600,000 votes na ende chine chikura karokende chiragere trigger reaction go say outcome ya election, considering that the last election umurai wensega wineti na margin of around chikura 250. So aba punga bararamikira na ende batabirenga nyuma yo kumwakera Ruto ekura barabuwe batigire maega chipara chiabo nchiraremwe chisaligete basinyuru nonya no koranga ki bintu byao biguika chichiro mapema boniga bararamikire batebanga egento barasirene chi press conference barasirene chi speech cyo muraibwe nze na barabwe batete barole biragita bigonchokana na sobo bigo kolegasi wancho muligereri nabo wesomera segazeti ya The Star boigo totikarita sensemo ya siasa umurai bwense William Ruto na boigo murai bekiama kia ODM Oburu Odinga nigo bono banyareko bakobeka maiso guchikorusia bajumbe goza babunge bali barorekana ko bako abarai abo bali batali kurwa asensemelia bali boigo bali banyareko babekirwa sa maiso no mo senator bwe county ya Nyamira umunske Okongo mugeni uyo gotebekana niganyara ko bagakogenda sensemo ili yabwate abarwaniriri bali kurukurwa asebya mabitali bya ODM boigo omujumbe bwensemo ya Nyali uyo aseliye togurunga Mohamed Ali uyo asechinsemo chirichi ya magarini nero rekante ko bagakomoko boko uyo nyara ko bagagosinywa konyora ekiruga senseme yo na nigachiko bagakurusi kurwa se committee ili kuligiria mangana ya kurunga service commission ime ye committee ye bunge na nabono igo nigo mwenchu muligirira narolira barayibande bali gati yabo no mubunge o kitutu chache South Anthony Kebagendi uyunare oromusani bwange mono bwumuske Fred Matiangi uyunare chikobaga kurusi kuba umukonyi munyakirogo ase ebunge yuase committee ekoligereria mangana ya investment na HSM mwanchu muligereri igati yabo nere Clive Gesairo nero chikobaga kusiri bagali ya Patrick Kosero na boigo nindo chega igaboni halwa leni achikobaga kurusigwa koba mu raibwa bange gose ase ebunge gose senate bwasa kurunga majority chief whip boigo nindo che asikelia kubwateganirwa noko mubwate sio koboko set panya kobwe kiama kia DAP Kenya kirali kobaga kuligia libaga na maega yaye kogenda mamincha yo tamubwate sio murwaniriria oyo bwolenge bwe kiama kia UDO yo nyoro buraibwaye kale bwa misi boigo nere nigatebekana nigachikobaga kumira na umuyuyu boko Rusia ababunge bali sechi committee mwanchimuli na bwe somero mugano yo bunolikire ase gazeti ya The Standard debate ya gatano gatatu chweya innocent mugano no lega igate Star page 8 pending bills yani twabere to kwana ingane ya pending bills as a control of budget Madam Nyakang Margaret Nyakang aotabanga bono iga serikali bwate edeni ya 524 billion pending bills kero to kwanera pending bills mise konye beka enjereli kegusine elitota banga ndu example konye ala bantu bakolete gas gose baga supply goods gose baga tender their services but kwanyoranga mbaraka nenjera yamo chibese chibwana litako circulate chikera abantu nsali ne serikali wakana ekwerendeye ebilie ya babwata ya 524 billion ene nusu trillion to is a good example akaro muntu ago supply totebe gosene ndagera guchinya kitali ye serikali
nyoro muntu nagulete ekwende mbego nyoro muntu nabugate nini abafanyi kazi nyoro muntu nera naga kabesete ebe sasa akabesete kuchi aka invest bono kwamanya go kripo omuntu yugo taraka ne deni yae mufanyi kazi yoye taranyora naende no matenga temane guri trickle down pake kerenzali yakara ko wakana anyoro mufanyi kazi yo ngoto mari chibezanga gosengo kwarare shopping agende nka ngo nabwata abana agosomi nabwate kwenda agosomi bono Margaret Nyakango is warning gose orule ogokulera ngo itamole economy naende ngo misamole mwana injo kawaida gekogera pira chibese chiga nabenga nakiugwe tando akunyokolera besanjiyo abange pending bills yeye bakolete chigasi balimete chipara bakolete nini tendering of services abange na konyoranga kero kendenga basiriri gose baruro boiko bwense batana wakanu chibese chabo so nege ndotorachi gatabanga serikali yare wanje echake gukiria te pending bills no enza ali na bakonyoranga ebesa yekereire the common mwananchi wancho muligereri negati yali ali asechi gazeti ni gwetebuna omochando bwa amadeni ya gusama kabeso ali abantu oli bayananete obokoreri go chiasechi nsemo aoche serikali agenda tekoleta omochando na buna bono iga oyo kurukomo control of budget musubati Nyakanga nyariko bagakorwa bosemi guchiabu wancho muligereri ningendete kuligereria ase igazeti ya The Standard na nemona asipakale gotebanga bono ebigambero nigo kyatebire employers mbago chikoba bago Rusia chibes chia chief korwa ase chiwad mwanchu muligereria kubatabanga kubateka nomugano yo ndate ko gotebye nga kigambero nigo kendete goteba tebwenereti chibes chiri chikoro kunga chia shift chikona chikorwa se emeshara yabakori emere mutebweneti enyarako bayikorusi goro na nomono nigo banyarako bako yakwanaya asibagenda kurwa bosemi na asibatebire chibes chibwenete kurusi gwa asekenseme yo njiri chia pay as you earn NSSF na boygo chiri chia shako tatika chiri chia chief nigo bateba nigo chikogenda isko semamincha yeli chiko nyuma etabantu mbabwate bigancha mbibere tubwate byoborwali ntubwate chief na sha toje tuligerelie ase bwango igo mwanchu mulige tonyoro mu manyato manyinga chibese chia chief na ichiko agenda gochi ni chia shanga ichiko agenda gochi igo mwanchu muligeri naboko soma nandi kubwata ndi gona mangana sha naboko rabuna bono iga abali mu banyartu kwa aseli tukolie goro gosa borokia banyartu kwa bago soigwa asomurubili bokurwa oburwali agwetira ase umurubili yosha nakonganyigwa kurwa ase insurance babere bakobana yarasa matuke gorunga ion minute nabono bakanyara kwa bakonganyigwa choro na nigo boni go mwanchu muliro batebanga abange nigo bachite ase chinyagitali chiri chia banyene na bakanyara kwa mbanyolityo bokore na boso mu mugano yo SPC 10 orore litukoli tanganiri abali mukoiranigwa gochia ase umurubili yosha nande buna bali banyartu kwa bakonyora umuchando litukoli goro kera bachite ase chinyagitali aho Manjito Mulgeria tokwira na gazeti ya The Nation page ya 5 ne mu page 6 nige gukwanira igoro yo muri bensi ya Kenya kurugo Chicago chia somo inspector general kwene kiabuna bali bakolenda kibura buru asemesengerekano ya gisiasa kwa bale bakwirirwa egitambukiro niga yakwanita yari tukurigoro asinsemo che college ya Embakasi kamba sekero abachivu bari ko bekirwa egutwa Manjito Mulgeria nigo gochiko kukora ogotindi maiga ya chiburabura ko bachiko enekiwa asomo sangero oerigati gashagwa nabigo chinga kicho bochori boke mensi ya Kenya nasomera mange se gazeti ya The Nation page ya 5 nomo nabege page ya 5 na kabere go page 7 nero gukwanirira igoro yobochori boke bwabete bokoleka na sinsemo chiambele no asego kwanira igoro yogoncholeria kwa gesiasa asibataiti kumanyangani gorachi kolenta chikura chinyinge asobo choli bo mwaka 2027 asiba kuboli gati ya Gladys Wanga korwas chinsemo chia Nyanza na boigo omoske kiture kindiki korwas chinsemo chia Mount Kenya elio kwaweka omubaro monene waba kichikura mwanchito Mulgeria kwa somera mange onyorera se gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere Mwancho muligereri cheta itakwenda sensemo ichigo soli karo mugeni tugala sensemo ya kabere studio
ase page yo mwelio ye gazeti ya The Standard ye 43 nindo chega iga umuyega bwo kwana nebyegwa gochia asaba niyonjukie giata na omosacha goso omunyanjukie giata kurwa sense ya Kenya Emmanuel Wanyonyi uyo komnyoka chimita chimisano isato niganya tukaba gakwaye weke wakyo munyanjukio omuyabu mwaka bw'ikirubere 2025 sanya tukaba gakomugwa uyo kominyanjuka kuruku Niles wense ya America nabo igo akanyara kabaga kwa weke ababu ibande mbare gaiga no yomo oliebwa baswati okurunga CD McLangin oyiwe okorwa sense ya USA indo chega iga olio konyara kabaga kominyoka sechimbero chinyenge modo du Valentis no alega igo mwanchumulige na banga malieta mangenta nyara kabanga osomera lakini ndomo Kenya Emmanuel Wanyonyi ne Robert gakobwa kewikyo asibali bakumyoka chimbero chiri chiko rukwanga track events chiri chiko minyokwa CBT asogonchokanana mwanchu mulige nabokoliga lya somo yego yokorekanete na nemono nabanya tukaba bakwayegwa ebyego byabo asomo yego korekanete asomochi o Monaco amwanchu mulige ime yense ya France Njoma njito mulige lya nyetu yako watikende da somo Rwanda ndaike ndwarora Taifa Leo kaya ta planda nyingine ya Gachagua magano manora bunolinga Gachagua ataite onye United Opposition yani ataite kerale nsemo ya United Opposition ayewe nsemenene yani kero ko gavana paket deputy Women rep Senate. Okay. Ebyo biro biratiwa ngane birogo bya DCP bya Gachagua. Maete obo maana mbolinga tigago force abantu it is like to limit go limit ya Kenya o force orete ekurende esako y'abantu gete oto imboseli as leaders nainde timanyeti waro chenga nero bieka obwanarata kwa nini ebiroge ntobwate right torolenga tugochagwa osto wakire kura ni ropiga iga mini nyabanta aba tigabachiche with diverse views mo Kenya role ningo agochora lakini karo oenganga abantu bare ko Kenya nyama aye kware kenyera nini enus eye ko ngirani mpaka agali asare ko teba serikali ya ringe ya shares igonye tunyakere tikura ora ikaranza ochi magagali we banga oro muraibu bwabantu bonsi okay ne ngana yaringa gazeti ya The Standard tageta togenda sense mimi Rwanda Diana toletra ngo mu Rwanda go tukoro magani gala sense mu ya kabiri studio togenda nebiro asemambia bono Manjito muriria kurwase gazeti ya The Nation umurwando nenga gitenga umudirector tukora studio ya kabiri ngo yabekara screen yawo gago ukwanira igoro ya America agundo che Trump no aralinete engasi gora otebanga no bad Africans beyond this point nsegago timeti choya gose oronoro tubarore orono mosmeno agotebanga no bad Africans beyond this point kera choya kona korengereria atebe igoro ya ense ya America twaro cyo muraibu ense ya America agatebanga abantu bakuru chinse kiri chibre asekerengo gya gatatu gye chinse ense ngima nigaote ababayiraniri ense ya America maega nonye babekire amagendero yo kogenda asesemo ya teknolojia na binde nigobayiranira amagendo maega chegento ngumitinkelinga abantu ngo chakurubali ense ya America achi Kenya agaigo kwani umwiri oya saje kwani abayiri bayali yachikoira na surube bamukani noro muchando narat mate nindo cho musumeno gabu nindo che umurangu gabu it's like ne barrier geta bekire gose akorosi atarachi gosie ko murangu uyu uraba kaniri okay nande ntoroche in recent past otomira abantu sana otomira abantu Africans koira na gocha ndwaroche nande gente kiaminete buna no bad Africans beyond this point naro chumugano gose mwaro chumugano liwo mo Somali konye mo Somali gitokonyora chibesa ako tebanga nicho gokonya abana babwate
autism timati autism ase ke usingiki emo chando autism to goyoruka kumbe chibase chichaba channeled to terrorist groups. So igegende community bad Africans maybe nona Africa bairire chimbe asense yae lakini rende na target tia abantu oraba tumire chinze cyabo. Okay. Sinye chebiro ntagete mu director beke mu Rwanda ole sepeji 14 se gazeti ya The Standard asendo che bakale batebanga intwe eserikali ni intwe tole broad based na mata abonchoka bateba ni intwe ODM ni ntutogo kwano mwanchu muligeli na bakora eme Rwanda yo gosumu Rwanda yo nigokoro kia maiga yo bochori yo bokego korekana ububibwa nyorekana bunabono abarayi bali bakobwatanirwa na broad based bagendete gokora umucengo asodiye mwe goteba nintu tugoteba nintu kusema nabo igo asoligeretia abarayi bali bali SSM ili bakobwatanirwa na broad based ande bonjekira bateba we are here ntuno tolega igo ande kabasti kyabe getendo cenge kubwata chikishi si rangi bere rangi yo diam ne rangi ya uda karoto wa society chirangi che gose chikala che chipati. Nande buna wate bire ntoro che bago chengera nande ntwarara na no mora ibense ka go kiri. No gwetero bocholi obo kabwa kole kwende. Bwa kole kana. Go bwa kamuka. Bwa tikende kero kyo. Tibasanjiro. Abaguchiria na abatayi tigatura tigira abakora imbaci batoko mwaka bwirwe mu kimikia nda 53 na fene na lyoburuire litangani bwenya muri bwanya tukabo kwaneka waso asorogongo rwese ya Kenya wikira boni go mwancho muligereri nigo tokore stock tuligereri mbarenga bali banya ariko abakwambukirwa chiamatirenga chiatigiru kibwato mu chando yu nabana mbarenga batigiru bale abataka bale chintakana abande batigiru barabatakano nabo igo mwancho muligereri bagateba kuruburiro bwacete abantu abande batigaira sobotaka abande batigaire batabugati oyo kubakonya nabo igo tugotigara kurwa asamangana igo stogurwa samangana yu murai uyoro mokonyi bw'ikyama kya Jubilee Fred Matiang'i agateba umwaka bw'ikiri 2022 nabakulire tenga batebi mubasa gochora baraya babe nande chinga gichekire go bakulira moja koinyora kera mwaka liro bochori ubube ande moje gochago circulate chi video tigatoga ndo mutimoko tokoira na lero Diana ntete tutigale na yega munyage ntubwate agronomist ino angabu no munyagitari atotebinga kitokolere bimeli byitu ne pesticide kiri chikakanire chinse chia boraya kulende chikambani echo no chire boraya marioga ino alese chichiro chie se ya Kenya echindagira tokoli se chikabwate su Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase number 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango telwa tona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ike miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro
wani kamenya gutokanga na twalira obarimi ona wachagete aya nime yo muroberio bw'omwenori kira ritukure Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira rituko bw'omugusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elikumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubulimi
kuramira bwisiro y'obunda bwense kurende tari nchira ndio sura krobolemi obyoke enyoreri bagaria bene koegwa migirio chisemi nobosemia igirio bolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse Eye Yensoko TV oboroso bwomoguse Mukabora ingerango oye chigosori yabarire cyumurigeri bw'Ensoko TV umurobiri n'Ensoko bwakire bono nigotore asesemo ya gatatu Diana neliye korukunga modela la salama yo korelia lakini tawateba ni tunde ya gatatu igabona ntorekera sokora la salama bona likuwa bukire na ndekera togote kwa bukire ntubona ndurigote banga la salama ninga kiyo mweli mwancho muligereri na nigo chetire kitake 15 ibere maiga yechinsa ibere sema bia bono busibugane nigo ndochenga nigo tubwate mo director ito uri ukoligereri nga Mario gitongo sokari burunge chibichango je kirasole asenchira yo bwikeranu na namono tutate gutwara enkwana ya bene nenkwana ito chikoba tokoligereri nigoro yendagereri tokobekese sani tokolia dagere twayelira matuko ndage ko gukura twamanyangi kiagera kakichinde tokoigwe nchara etaraso amubereriro lito bande twatebanga sukali etaracha ichengo inge chande ngakense Diana yerinde njenga gitendagire ndionsi nere kwa gachumubira lakini ite kwa gachumubira onyekirengia natebi unga basubati bale Ramadhani bakera bakoragera bagateba mbekira gasini niga chibosho cyo ndagera chia chakire kubekwa na intu twajagire kwegeri gunga nyogo koragera koboko kwa ko ngana igatubwene tikoli ndagire tani tikoboko kwa timbanye tinko manya lakini nyore nchino musamaro okay musamaro atebirere mangana itako yamanya mugeni itore ase studio se mambia bono gakurunga Denvers Kebaki kera twari gukwana ingakie yamo lieta Kebaki kera twari kuligera nera nari bateba Kibaki agande Kebaki ese kebusino mwana utakeire kwikireta abana batakeire buri babo makoli ukanyora riro musacha nandelia ba aso musubati basubati mbale baguru ku makoli kwanyora nyancha amandira aso musacha naba subati karibu sana mugeni asante lakini abo umurali ase musubati yakoro kunyanchira nyanchira narole nyancha moyo mu munyali bali na nyancha maro ngoro kubale bensi mwina nyanchira na makoli mungina nali seitali nere na chitagasira katebi gunga balenge abana batake mungina makoli malieta ina legusi enchire litwale korangilia malieta ngakyoga ndete by the way twancheirwe omonano toraire koru twalenga iga ngakieri na ndire twaumanire diri twarenge naye gaiga Diana talengo nari gora kina aje daga toletere tawa twasangete lakini rende tajitia igase endara okay Kajiado mburango tuwere gose nabere ebumbi Kajiado ne nyomo egurugura ne bwatetense no bukendu egurugura mbene eliere no bukendu na ndege wika ya kana kambeo eguragura yani drought murakera ndiboni gose megetari Kajiado senki togochiko gorusiororo Bueno, ogende toko soka bosa. Oiche kwirani chama coach magega. Ogote banga abana bane mbaganirie banyore kende na boko nyole chie ogosokera. Lakini nenda senge njo ya ikirenga
ngenjeri twakorire busiyo konyora bangina bakwirania maboko magega baruko mujubu muntu ga baheru ali sosa lingana ke mate sosa ndia kaoniwe kajiado rero risosa likonibwa muna naro cheli ale ikaribu nalia na bolire ndo jangalia bere ribu koba uga ebikabi bya ikomikomi wanju muligereri oyo no mulimi tole nere na ande numumanyi bono chi agronomist n'abanyagitari turabatebe bimeri iga bakorokunga daktari wa miti ama daktari wa mimea. Okay. Ono kuigule tole n'abanyagitari be bimeri. Munyagitari bwo korabuna na inchi na nyorege kombe gikawa mbiya mono kwa nkeri iga oro nde n'umunyagitari bwo korangi bimerimbi bwenerete na mono twakwariganira mbiya mono mugusino umuntu bwe ibigeri bagateba kabisa nande igaga kunyirense ngakie ibintaga simekire nendagera usine yaro bwatekiage rengagira international cereal and produce board yaje tekarigere libuoya agarora tiga barosie ndubuneke kagitoge drete bagatebe njara nere bosia bono iga ngakie cyale yaro maite kareriria ebironko nkolengu byale yani you could predict the seasons lakini bono buna yachega ika to predict na ndo bono yamenyire ko very funny and worse because mbura ne chieche buna yachire mbura yo kakerero rogo ngatali nkwagesa mbura na bego tu eche mbena ende eche ne ora kiagera buna litwa kwanete last time na ndoko simuna toje kana kwana ngakiende amangana yako ko bonchoreria bwerire iga tubwatete kaleo tu aliko igutwana batanga binte bimbi iga Kenya bono go bitubwatete mwako yo karo kurigeria embura yabeire enkora kuna nateba karo yachire na bego jasiri ase yature oibwese chinga ase yature getuete bakegasari ase tatueti na bomete bono igo ande tayura chote venga ntokonyegete busia iga serikali nonye yarule amoyo ayagotebekana ale subsidized nko imisa bara abantu basimeke ebimeri bire certified n'abantu mberwete gosoba mugondo okore gasi lakini onjore lukwerire tali gosori ina kwaletire nchara gusina kubona tuligerere tikole threat ye nchara mutwa naro chabaga bana bagosaba kibesa bagotebanga dekageire ngense ya Kenya nichi gutwaro gwakuwenchara abantu baito mate bana lete musamarongo igubuna teba bana lete gukunaiga mwaretire chindagera jiro alternative to abarende nje noya ninje tali yarabweka ngorabere ndarakunaigo arwalire no enge batibwe karamba nyetenga linde tu agedase kogori ke bati yetelingera agyogolia yabati agachikoro bora bwa gagari agatebya kwani gogwe chetali yobu dagera kichirichi ale triboro turali rende Oma techinjari sorry eje ndagere chyogo suma ogosuma Kenya ogosuma nkali ngusuma tole na Kenya yasumire nginyo lekende karo kende mutara iburu ntukanye to iburu magaiga umongwana naro lyokoro kwa Moses yaro member igatere tenga omwako yontole no muchando monene morengere biya mulime and I think that was around 1984 akamanya batavanga umotoliro gaika siringi 8 tugaichana siringi 8 motoliro tugaichana na ndenge nyolenga kiyo motoliro ge siringi 8 chibando chikachijika sumwa koru mache mumbu America lakini bande jiji alenge bande jitu ji obege to kumugora bete chikaya jire yelo no chaka which bandage muroji ko usime kuga tetere ya bete ko bande over to from generation to generation ono ntu abande tua chiyogo ata guchiria nginyo leteka ro twarenge skuru abangwana mbale twarenge nabo tokorari no mbono tokora omera na ayo mante tinga nje ba tu kuma boli tin kolimba ko ni views ye byanda tin kolimba kuma boli ya byanda baza kwanga
bono ingichere riswel kwa boli alternative na ende igongo chikoli beseri yawe sinate banga ko confuse ye ebyanda mugusino makongu sana no mwa endagire ende ngao etali okuma oliogo chimbaiga na ende kwa organize rende una baba kwa organize ayo ko abande ba borosye tongo lende kwa chimba jingende igwa omugusi no moletere miogo no moletere kyora moletere ubolinga nga kimwaragira abana bawo kandi nga tata tolenjara bagokana kabisa tolenjara ingi kiaba nga ne mama lete miogo igatwa nyunero ngoli bono nabo tolenjara kaigo miogo nero ngoli ndegorete ki ndere endagere chi ndagere chiro chi alternative foods other than ugali ne chi nyingi chirororo but mindset we need to change. We need to shift utosheke na ile umepata ujue ni chakula tuliko confuse vyanda ide ndagera kune liende tegera tugukwa ni alternatives bono tutarika alternatives ngakitura nyari tugwe tangane michando bune yuko tanyole ndagira litangani kabisa umuntu in a nutshell abantu tuligerera in totality aga space kande gonsi obwate kagotoka buo galia kagotoka no ene so menyete eso komboete make sure nga at least takobeka mau amawe ina mayaya abantu banarite bakobeka ko endo mujibu umuntu kwanya rukuru keti paka uko mauga boli amesete iga mauga inde igo moga konda mbole tinga ake bakia kendengerekera ali umuchiyo ngoli ningi mauga jasime kwingenjeka bile yangi bondo kuja kulia so beka nonye ne eseme kabe olimo kubeka mauga beko mokebo yo mauga mokebonde agasuguma yani we to utilize space area nkato bugate na ende to utilize karembura ya tule tumanyenga onye ntubwati njire ende turakora irrigation to yakolere gasi asichinga kichiri chirororo but of importance we have to employ the current technical or technologies za food production which of course one of them I've mentioned is irrigation. Okay, yeah, we are kigimo mwancho muligelini gotole na Denvas Kebaki oyo nomo semia bwa mangana yobolemi na ndani na mono togoteba no munyagitari bwe bimeli ko charo birigereri otebe kebunangeligerere tieke batiliye tabarakoro barakeroke mwanya bantu ngo tumeko mubero yabatange enkwashia unandigerere tie yengento gete tubwata abafete nali bakuligerera icyombe kagali nande tubwate abanyagitari bo ibimeli maite Diana ase setup ili tuli gusigali onyore ngombe y'umuru murimi yaruarire akorangeria umunyagitari ukuruko mafete nali kebuoya lakini abakari go Denvas mbali gwika mugonda abange Nairobi angora extension officers bakare kogenda aso plot boroboke usiali montaka ndo ateba chingende chiana na aro chiabere yelo igona ataka ontebi ngikere boli myo mwancho muligereri nigo bwenete bukwane rusi ko ye studio lakini tukolia rero nigo twaboretire wasoyega igo mwali mwana someti geography Mr Denvas gare gonte binge laboratory ya geography ge gotoka isiko ale gote bange onye gotete gosome climate tosoka isiko nobole mina baro bagate batogenda isiko lakini bono twaletiruga iga ne publication ya mutwara se gazeti ya The Daily Nation asibakale gokwa nanga mariogo na kale tukale koleta atokonya to the smart farmers mariogo na rakara to the smart farmers ya bono chinkwano chachire chi tofauti unaona hiyo kwa smart farming ige wata si kuruma ya climate climate smart farming or climate smart agriculture ige wata chinsemo mbali tali nsememo ngaigona liole smart litangani kabisa karole smart na kikena tanga wote balinga go utilize every ounce of meal ye mbura karo ya gule nso manyanga ya gule reke meli no na mache karo go kaba conscious no ne karo go siara mache to go siara nga siagu na ali to go siari enso ko nga majin bugade ne arus mu enso ko yenyangao nga yenyangao naro ali ko go rutaiga ya beke tu aseke meli manyanga you are capitalizing no go kina ko ke meli eke
and being smart no kuligerelinga o apply chi mbinu chia kisasa egere chigokonye emebimeri bimere bwango naende bimere bire healthy naende bikine bi harvest gubuya gose bigasubuya bire ndubuya goika bikemesa bire ne afya eliyeganeri gose bire as clean as they are supposed to be. Now, amaliogo arobunarega nare part of the climate smart farming, but amaliogo is the question, and how to use amaliogo aya is another question altogether. So amaliogo oka taoko eranga obe a smart farmer. Okay. Otaligerere tibuya nena bako be chanso ya oko ligereriro bawira ne guchesku arwete gose oitabantu. Okay. Uno mulimi. Bono ekero kuligereria sana imeye mebere yaito gose kera litu kubuna tokoboka chichi koni chaito ase sani yaito ga bono bune era kombeke nale terugie chaiga umate na bera yare kana kombeke nale terua in fact half of it okubwate agasumo gete bono amario gaya naro ogochaka kwemechando yemebere yani yobo komutubwate semebere onye tali gotumeka buya kendi yensi utagetumeka tibuya naboke gugonjukira nonye ne ndagero tali etibuya nakyo ko yoranga kai enda ya bere bobe bono amario garia we katoligerelinga incheraki agotumeka egaraji ko ba mana se sana emebere yaitu ngitogendera mugondo esengenje ndagera onde tayo kugenda mugondo ngango genda for leisure no gotoko genda buna dayana bolinga ngakie konyarekana rende tonyore chindagere inchi bura egere turagire now ekero kuligereria omulemi bono ngakia konyarekana amanyenga bono eliogeri na linda abengo tumeka na ndenga kingo tumeka na nina seki muhimu sana muntu to kuimuka bosa gende pharmacy ogole liyo wanze kunyu buna wateba uikuibunga no mutunyu gweto konyati monya gitari yakuligere atebe nga oyo no na maiso boli oro na byandara atwala mo elio ogete ako prescribe na to kuimuka kurunyomba kogenda mugondo ne pump ne lyogo ogwanza gusiara nga fu uikomanya nga nkyo gusiarira ikyo tagete goitaningi sana amalio garo eso goita ebichuni iri bigori kinyeni cyetu kirito gukikoria ekiagera intwe buna mwanya bantu gotole so selfish ntutagete competition hakuna binadamu anataka competition. Imagine even in the real life kero muntu atagete abo muya kuboyonde bono mwanya bantu nere atagete abo muya kubwa anything kerenseye ekiagera Biblia na baba batabanga ne Biblia atabete bono baite bichuni baite everything but beba the biodiversity takire ko boy kitokuja gukwana litu kuri ngao lakini bona karo kwa mwanga kinyeni cyane uko kikurikiririga cyabere ne bichuni gete bichuni bire mbali mbiro biri byokoruruka mbiro byogotara mbiro binde bikoro ku mites mbiro binde otali korora byego bingo bororo bona binde buna bono onywale ebichuni tokoroka chi afid osechi thrips afid ne chichi mbongi akaro kuligererie esuguma alichi mataria marere goso iguru okonyore bichuni biroro bire greeniga bire nyarunyansi ga tumuri ko birora biri ogakuniga gagwateka ngata ina those are the aphids ande binarite korie se motoko kinira goji amataya akongire mbiri gokuna mbitagetio eyi bikuru kwa aphids egitokoro ka thrips oligererie meme litoko harvest fruits unabona chinyanya aliye karoki abekire bisicha imme no konyora thrips vire ebintu ebochuni goto bomwamuga bomwamu boro bomwamu inki bokolia oroibororia rwe
egesichakeria kiabwenete gocha kubika enyanya bono onye tura identify na ndo manyanga bono nga kyogocha go itebi na bora nyorenga kwaretire riogo actually ritari erio onye tumanye tikoranga trips ira onye tumanye tikoro evi ne bichuni ebinde nata bikoro kwa feeds igo konyoranga kwa siari riogo parara litago konye lakini rende ngakia bari mugoro ba okora mumenya bona intote bino centra wateka bichigaiga nandi nabwate ebichuni bune ebiachire ngakia okora mumenya kiagara erega kwenda se agrofet no mario gakogoro ogendo te banda itirio geriga tamaitinga obuya bwae busobwa ngubore bucha chingi ngakia okora mumenya bono buna nateba o identify ebichuni ndaisi nkondo le timeto simwana kwenda mugondo monto onyole nga cabbage njare ngo nandete gatokebeke buyega bagusiba itu baiwe maito muguziega batebe kabichi ngete gono gwete mondoko mondoke mondoke kabichi ndeto yo kalibomba libomba egera libombete lakini yegesongo ile ko kuone cabbage ne yede yaro kweli bono asinaro kwenda mugondo kwanyoranga kendenkeru waburi igo igetorire yonsi engima kirige kuri ese kabichi konye libomba lia bekire igake kiasokire yamini ke kororekana kebwata kebochora chingoro chiria elite ko ba feed na ende elite ko ba trip enili kondelire ime tutagira likonde nteto bwata sinini tumayo so asilikonde ona machikwaye lyo murigeria sinini embwe tuachaka gosiara tutara simeka kende gyonse tuomi bono mugondo makombe ntokatagetirende ko kolema embwe tugosiara kurwaiga mariogo tuachaka twatebanga ganda musiarire rioga ari ligo siaru ligo koru twakebika mago twasimeka smart farming nande goro kunga minimal tillage ntro to ga rukiri twasometa minimal tillage yani ukulima kwake utaligo disturb liroba tukamanya gote ngeri ni ngo na libonaye ukwango ya egasi ukokonya enengo kwali kuja kuna kulimira it works but unfortunately herbicide sichiria igo chire mara kama 3 intubwate liogorire systemic kagwasiarire gorigo so ase system ime liaita omotori omogima pakansa rio soka wegetemeri wone kinyambi kirikio manyange kinyambi kebwate chikwere chirinsa arie chiwaya chiri chiaye merieri togoroke chistolon osiare rio ese amato na kiome paka kigendense swali ekero kiakorire ngeyerio geriri guchi ekero liakorire liaitire paka liakirense ngairi guchi ineli boti ubwana tugweboli nga ekero liakorire goita ndikiagera ndiri gosira korra bangi bakomore acid mugondo yes ekero kwa mwire yaitire ebintu biri utatagete ngairi gochia bweboligo ekero nakikeri na kwanirete last time gaiganga ayebono wachakire goita nonye ebinyegera biri bieriroba byagwenete gocha gokonya bono igo karwa itire ebinyegera biri bio no kwa harvest bono ngokayo number 2 eriogo riri ringe na bari gokire ese riroba na ndengo chitori kuligereri gaiganga ki ekaro gwasiarire eriogo ingaki ngana ngaki obwenete kuiranirira kwa harvestio gusenga ki amatuko nari ngari gukore ese gwasiara ritarakwa bono nyore una erio herbicides chinyinge gochi kugenda even up to 30 days ekaro ria korire gasia na ndo bono bori kugendera 30 days rensabu 30 days umete within that time wasimigire bando ya korireki ya merire ingetuma tete gwaiteke kenyambike rio magusimeka chibando smart farming elio yo mitata ba bono gwasimeka chibando ngakia kule ngetoka ndo jiminote yo andonga inumo kona kuliga murabo ekenyambi nje nage korete pikwa na tokora kenyambi na asimikire chibando bono chigo chaiga chibando chiri maite highly likely there are some
chemical components chitayeite yakini ekonywa ibanderie gukora ki ekonywa ekongusa one kare ya musire yakina ne chemical kiaye bona bogoja konyoro moeri oye onye chibando kwa simegete ne chiombokwa ne chibando kwa simegete nkorio gocha na boriete erio gayo takoletiki utamanyiti na boriete erio go mubiro utamanyiti ngakirigo cha ngose no boriete na kiye gukonyora abantu baminto squeeze abana baketu ai umugongo yani wetu umugongo yana kibono umugongo ya kabire abantabane ayo mutugo ko nyatia umuntu ogene gitari ogesi paka kende ngekorolekana kwamanya kuigwanga umuntu onyorire leukemia nga blood cancer. By the way, most carcinogenic related problems inevitable kigiagera twache sengwaneye annamono unanagotebia twaroche kubwatekana n'obutuki bwe gazeti ya The Standard, the Daily Nation bari gotebanga mariogo nare akanire kurwa asichinse cia Buraya kinchi factory eki kiri Buraya na mange nigakira se ense ya Kenya kubwatekana n'ikiombe kia European Union kyomwaka gochakira umwaka w'ikirubere na isano na ibere nigo bakanete nga mariogo nare atatakiri gutume kororo na nibo baruete list ya mariogo ayugaiga ali bakanete tuise gutaka kogenda nabo tukoyarigereria lakini essence ya Kenya uise kurigereria iga nigebwa tegento kiriye gotebanga yekoreta chikemike ekyo kiri gwetania kerange nusu milioni nga ifaraya tia marioga ingo chara ala se chireito yes ase mwango iga bagoteba manyago kwa libaga semo ya Nyandarua bia speaker oro bagoteba bia togete ebinge bia bisiarire lyogeririkanire bono abali baminta se bons PS Mwaika lero iganegesio tugate nkwane na ndono anongo ikali na tebanga we need to be serious, we need to talk with a lot of emotions that comes with this tiga ubanya Nyandarua oka isiko ga experiences tugate chi effect ya mariogo igo kere no ne yokondokia konene kabisa litangane kabisa liswali buno gwasome gente kyo umulemi ngona kuburira linga bono liyogeri ndiogoki na kibono likorolekana tinda etyo kwane ngandi yogoki ndagete korwa tips yomuntu takoligereria umulemi yakoligereria understanding elina lili yumura lyakoletheki akwane tena lieli ikiagera serikali yetu ya Kenya policy ebwate asoko lebo amariogo igenga bune liere sigara watebanga cigarette smoking some food to your what to your heritage na tebana bagotekelea actually by undertaking yes otarabeke sigara yage chiro dekelea bone ngento eleberia ne serikali ne dekelete inko insistiere chi manufacturers and marketers of these chemicals ba dekelea lakini wale mbaito mbama etinga ngakie declaration yeye koraki ekorolekana tubali kulika ngalio lingo italire tubali kulika bakini bona se twagendire na masomo twasomire na koro kigunaende tuboneka gosomia balemi na ara yakugwatiga elioge karoli bwate I'm sorry naimugetie echwagete nataka gocha nero lakini nachikuligere naro range ndasa konyora na watutukanya tutukaniria abantu company gete elioge karo kuligereria echuba elioge package okonyore bwate a red label ribbon red tu yonjokana nire no ligereria echuba okonyongo red mboichore sechube iye otebinga elioge elio esumo yaye gere iguru na ende banta wanda yoko baire kera batekeleire so those parameters baire barawa koleki batekere but my mom might not be aware anga in declaration ba kolire bono lere gato gote yo liminge ekaro kuligereri kwanyora nga igebwate
a red color band igorire extremely hazardous naenda amange amalio gayo nigakanire Kenya nigakanire do not dare lakini wale say shelf lakini nokaniri ngatokora to yagora so anything red ni chito kingwata getego ita ebichuni getego se binyagara getego se whatever so mugondo ngeri ko kukina ka obigo kubiera do not touch igo okonyoranga igorire very strong as a poison naende ekarori asoire igorigo soa in small amounts ye somobere naende naborigo goitaye bune consumer ye bimeliebi Kenya nere mo yabo kande tamario gaya no nyakurusiko na ndaletwa but twamanya gotebunga ekeroko yatumia goikotumie gendo igurunge PPE ere yabene PPE ni protective gear okobeka lakini abantu mbalengo korora bali mugonda gwakerio gefa mara ni sigara munwere marango urire na ende maembande agasaino guciarerio bate abandi tutakwete ndi tutakwete bona indabie chichuba choka gochi tuguteji twakora chirio na yacho chiabere problem ngo chanda gura kinta tekanda kwana chiriponi kanda kwana chiriponi chinkole elioge elio bunalire gakia bamitoka muranje sikaria onye go kare guciarerio manyanga it's not suitable for consumption no siaro ganya 100 days umago cha harvest amalio ga gutwara iriponi na ariye chichuba choka gusiba kabiri biko no ni sachet no chile bechinchiro those labels are there nerigoro bantu batamanyiti lakini goko genda yo tageterio ngangerio guri bichungu no ko liye gugarura ngonkala ki echacheta ama gori abo gabikaina ya amalio gande maguri na babwekaina maguri na bakonyora nga atigaine suchi siringi chinke tu siringi chinke nande umanyenga asengenjo nande likanire nabo libasa koni bunse kyagara ligende bwango ndisa kuja kuchareka now ekara ende yellow ase sachet area ekara ende gere yellow ngondogoro kese kusi tigaera abamayai bone iyo sumo ya gere botabote bogatagatua bogatagatua but it is still strong okay na bere bogatagatua which is still strong and most pesticides chigo tumekwa na ochino chirega echuna chitwa kwa na ese bichuni biria most pesticides no rega elio beriise ko litumia European Union market to weta ekiagera egento gekoro kunga residue effect te ikorwa se buna wasi ale se imeria no sibiboire residue area abantu bamanyeta abakare ibimeri bikogenda mumbuto go export ingego ete airport no babanda ba test liga ai oyo manyana mwire ni bintu liko tutagetia manyanga na bakoro cia mario gaya batoretera lakini they don't want to consume anything produced via these chemicals okay aya elio ekurende yende ekara yende igere blue ono nere blue ngaitenere magega blue boru boru elio igere slightly hazardous and less toxic and it is safe for routine use. It is very safe for routine use. However, na nere harmful if misused. If misused ya no alinata banga we go back to the PPE. Pune protective gear onye tobege tibuya na bo ranyole go gociara karembe kurukurwarie gocha ayo gociara rio ria na goja ria bounce to you. It can affect, it can, if you are not in protective gear, it can affect your skin go say only in hell you to with ria kumbisiri you go be very careful. Ne rinde bono libwate green band ria machane green eri igolile list hazardous ekarukuligererie kwaenda kugolerio kwanyoranga ekurendera ogerigin and by the way you may find it very expensive ilio bunelio and this is where we find most organic pesticides organic in the sense that hata ukimwaga dawa leo hii unaweza kula immediately
or even within 5 or so days igonoro jenga nonye no eso mulemi ndigo koira asara ekiagera amalio ga yatwa kwana kurugura yande gabwate PHI gose okoiranirira ku harvest kubwata matuko 14 na uchimuyu lakini bone ririnde okonyora nga osi arerero mambigana na bokarete no ule lakini yaitire bichuni biri okay bono nkolere to understand that it's college igole uno muntu manyete road signs. Okay. So when we talk of safe use of chemicals for safety food, you have to know these colors. Okay. Food is not only security. Food security is okay, but the question is how secure safety-wise the food security is. Okay. Yeah. Ekine kia muhimu. Bono chi sign ejigo chi manyete buna toko somia wana green, red, ampa, tapara. Chinachiro china chire iko. Okay. Wakwane igoro ye chikala chiri turarigire igoro ya marioga ya gutumikwa ase ebimeli byeito. Yeah. Ngiye ko ire chiro ya Africa igurire ta marioga ya gocha nonye kala ase chirora. Because ya alisobo. Yeah. Chiakori bakani. Liswali enerigia. Manya eliogondire no, I don't want to mention the name. A while ago, Karotwal in college, eliogondire ya kane tutwala cholera fumigation. Oh no, I'm not mentioning the company. I'm almost talking about it. So we used to do fumigation. Fumigation no ko beka fumes ya seli roba. Bi lite binyagara biribiroro twale ko biroka soil nematodes egere inchiria nematodes chiri chikoli ebimeri sana unabona ko sime kenyanya wachikolire likwanya ranga ga kenyanya nga kiere moyo kase nyanya chinde ekuoma kende bichuni mbiyo kende kokochiko yesimura kwanya ranga ebwate ebitundu emeri ebwate ebitundu iga bono chikore le chiri binyagara biri no byanyorire saigo no bire bibikona koligo no bimenyete so elioge egento eko gari gocha number 1 obotaka ngo explain nini na kibotaka bogocha manyete Africa and Kenya in particular kero monta akoligia at least enjera comment siringe seyende at least isakomende siringe se na ndabone karote nyare ti umanyete karote bwati ute nyare ti nonye ne street ya family ejikire gaiga oendolete ndagere iri kware kujigutukuta na bakoraki na bakoragira na bagote bimbuye mono kware kujigutukuta pono na bali na barabuo they manufacture those ekiagera the ingredients babwate chibwenete ko bakonya their economy grow onye mba korosia igo babasa go chituta chigenda into a west so what do they do igo bago sume ebinte bibiche seito gaiga Africa ekiagera echiro ne korete echiro nero ne echire kerero ororo omonte keroro mutaka igole vulnerable okay no kandi butakuri ekyo wathekera kikyangitete nginyorete kero kende twale kwa no mungwano ndenga akindagire tokuri nengi ya lakini ya bono lende na kyuko yiri nyinge iga watenge nera yite mama na wabana letego kwanyora chinga kichinde none muntu ari nyagitari akani ya maru bali bachi komora bamubisira bamwire roro imanya buna whatever abantu kera kwanyora kwa very addicted on that level abakonyora gwachira sababu daktari nande ndo chimuna kwa rule bimanyirili bikorokia amaliogo ngakiare harmful ayande bunare less harmful yani atalibu ati esumere nyinge esumunere kwa era ba harmful ntagete toko gendo mutumugo toko irana turigere riri tangani tubwa tobori mimote organic farming nande nakinatebera ngabone siri tangandero enti ori toigoreta muri minaro ri sikali ere oregendete koba gakona kukura igari gererio nande mugere rosen conventional ubukari gutumika mariogo mono egere garatu abukwaneire toko kwanera ubukaberiga egere muri mitabasa goteba ngekera nkabigitiri yogo na linde smart farmer kabisa egere togendera busi no moelio abali mibana irubi mbali bara
bamenyete chinyomba chibwate chinsuri na barafuka baremia ba no bamete chi agrovet na boto na gora mariogo tugona go fumigate chinyomba cheito na arutumanya nga mariogo atugutumike birarire bitu tukobe korro nga kiale mwanchu murigereri nenkwana togendete kurigereri igoro ya amariogo ariare ase chichiro tugona gutumika asoboremi na nemono oyo gotokonya kurigereri ngane yagoro nga Denfas Kibaki ni gare agronomist osomonye gitari bwo kurigereri amariogo buna gutumika ase bimeri urwo bosemi na ande kwara igure bimanyereria semambia bono bona buba semi buri bwente kora ategerera egerende kwa manyanga kera mambio kubuguri bukombe uchi mugondo manyanga kilio karete sani ngego konyere na bagote batigosi aro chikoni urwao ncharagiye kubwa turagire githeri na ndo tokena kware koni sumeyo ne soko bwa kire tigatonde mutima gusini Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru arigo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingakale ichobutindo Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono igona gira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire cha munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
omwanchi omurigere bw'ensoko TV igetasengiye ensoko TV nibwatira sengenche yao gokoretera amang'ana amaya ayetabwati gonchero gonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amaye ko ruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Kwarusiri gutara urugendo ruta Ege ni Nsoko TV oboroso bomugusi nita ikea mese mambia bono na nibuna nagotebi nigo tuli na Denvas Kibaki ni umu nyagitari bibime bite Mlango imefungwa. Mwacho murigeri chaitire chitakabire maiga ichisa isatu ise mambia bono buna nagotebi nigo tuli na Denvas Kibaki uyu ni agronomist no banyagitari bari bakurwo basemi guru ubutumiki bwa mariogo na ndeki kurugeri wente gusimeka asoberete na bagotebi nga okore igara bugusirie ncharabugo gateba nga kabaga kandi gasinini obwate bugo nabo okoro bulimire kinende buna nagotebi tutaragenda umutimo koliri kwere na twarengenera tuligerio bulimi mbokaroro bukari gutumika mariogo na ndi buri bukuru ku organic farming esenchira ya bene litonyale ko batokomanya nabo igo tutete tumanye nga abantu baitomba menyete chinyumba ao nese muchiyo Nairobi konyora nga bamura ebirombeta mbiga sumbwete chisobono nchikaro mariyo gatu gutumika nyumba ayande togoteba nga ligiriri tindi mono lite muchando likiri koleta gocha ase mate ito mebere ito na nene mono ayani gachire maega ya ekiombe kia European Union gotebekana ngange kane tamariogete tatumika chinse chia bukolende chi factory chio korosia marioga unigale se chinse chia Buraya nande echiro ge karoro ngoro Africa ya Kenya ero bagateba nige korenta gwetani mariogo nusu tani kiro mwaka sense ya Kenya ayo konyara kabaga gutumika nabalimi gase mambia bone karansa egero bwe manye urure bimanyiriri otebire muna bikare kororekana yando otebire kabwate binali bibaliri manyeli oge lirire litindi mono tebire linde libwate ekenali kia yelo lina lyo nelitindi tebire nande bulu nero ro wateba twatirimbo kabaka wateba yaika machani igo mwancho muligereri asenchira wikanu no tolenera tiga tuchake togende asinago tebiriria nga kitoko nyara kabato kuligereria na komanyanga eke keragia koliru eke na kitu expected Bueno, pero tu agora no último que tu quando na organic farming nero na conventional farming nero. Ndanga kabisa ndi yache te kuru conventional ndi yache te kobanga nero ya kawaida conventional imi ndi ngeliye gutumeka bantu banalete igo tu analetiwe na bali baandire over olemi oche stole timanye tu selina lenga na kwanelete igoro yo the origin and the history of agriculture to yerueti asinini tikwete we kanye kwanele you got to understanding aki is it the history that we got wrong go say ni tutwa tambirene no bolemi ekiagera aliyesu achakirete bokamanya gocha ko documented na ko banded over to us koru
chinse chaisiko gwetera koru Egypt bogatirimbaka bagocha gotonyora chisokoro chaito ga Kenya neringa ogoremi igo mara kabere ndubwate gento zokoroka agri business no agri kireri igo nga agri agri igeminati nga you are working so hard, you're sweating yani agiri ni labor nereria Adam na iwe baetwe kwanza Adam aetwe nga no ragere asebigeri nero agiri now again eliyetalinde nsemo yende yobolemi gose ese nemo yende agriculture ekagwa kolire agiri ngigute kubwati culture yes so you kwalete eliyetali culture ngima kwali tora asa agiri yamanya ku agriculture culture ngima. So then you ask yourself, what is culture? Culture ni the way of life. The way of life. So nabora nalo ku naliye gento gete paka giachire kwa your culture. Nere ku kubona yabere so conventional. Ni nero tunalete. Tu naliye paka bono chinyeni chiri tu abwate chialenge chinkoro chiale kuri yewa chiri chie kienyeji chikoro kwa paka esugumu materere ko ku kienyeji. Abana ba Nairobi rero bateba Kenya zitwari ngane sukuma ase ngenjo yaigo kwamanya konyora ngabono ngakitoko produce ne chinyini echina kichiko lemwa ngakiko simekwa chikine conventionally igo kogenda kwanyora chintetere kurwese agrovet kwa reisi nursery wakora transplanting kose kwasimeka directly chiamera chiaba endagira tokuri conventional. Okay. Right? But now, to amanyira whatever, and you know, don't forgetting ingredients injiro because there are some inputs okobeka chikogorua. Korua se malio gari twa manufacturers bali twateba. Manufacturers aba bande bakorosi na malio na moyo na bakorosi bindebi. Now, egero woja organic nelinga we don't want to say our way. It is actually the way they used to. Kegara ntwale gotumia mariogande ntwale gotumia maomoyo diro bali alenge liabene lino bwoyo litabwa timo chando nde na bichuni ebibi no byalengo bigo binalete ko gocha kuri endagera ndeka byalire endagera abakuru bare batebanga gokwenda gokorore ese no neliembe lipera lirire ondetera ayo alia litige are cautious as such bi ama etengo gosango kona gukoro kindagire nengi lero tutageti bono lero tutagete conventionally egento kire very clean ogende se supermarkets ayo gonyore suguma ere hey yakoda matuko atatura kinia torekane machani ko bugamba ona yawa yes ebolie ngaki inkie kekolia ekororekanere moyo paka saiye matuka atatamagimo bono organic farming karo togo yokwana neringa gotogotumia chimbinu si za zamani za kisasa kurejelea mambo ya zamani egeso geuzi imagine kinda tebe lakini ogotumia ekerero goikeranie gekoro buna kiarenge buna bono onye ne bichuni birese ese chinyeni cheito injira nerororo birarusi gwororo totatumie tieriogo ndubwate gendo gegoro kunga IPM nga integrated pest management yani okoleta chimbinu chinyinge pamoja wachitumia gokeia amarwaire gose ebichuni ase ndagira now policy ye IPM neringa to chakire riogo chakira other means chogo kanya amarwaire gose ebichuni ebi unabono ndongero tokoro nga biological control ebichuni mbiri bikoro kunga chimbarambamba numate mbarambamba barambamba maiteneli agatera oligererie gando oligererie yangerie mbarambamba kobeka ebichuni mbiri bire karerie
Chengo bwani echui. Ebichuni mbire bibwate kareria ase ke songo bigoro ku ladybirds. Oh yeah. Ganda uligereria ka ladybird uligere chiamanga chimbarambamba obiwe kaini. Embarambamba eria. Ekero ko yenyora tako naende kero kende kero kali gociarerio. Tako imuka gociarerio gevuba ko ite chimbarambamba. Onye no kunyarekana chieni umanya gukora ki. Umanya gociarerio ekegera ebicho na chichikoragere ebichuni biri twateba. Bono chise gotoka se sugume ya mwe chimbarambamba 10 nechie sugume nechie to kege bwate ebichuni buna bire igo bikohera. Okay. Iyo organic IPM but using biological control. Neende nelianga igere depending no mugondo na kio ngana you really don't need eliogo kero kende kero begete gosine vertical bag ya tokire vertical garden ya lima ega osimegete we ya tokire nga yarore kanene bwate bobichuni geteiga lakini mbaramba tubwati no chiole to bosubuni okore igo ishishe kiga na bojiko koraki na bojiko enda na bobiko genda by the way bigenda okorosa lende ko be disturb okorosa korogunto getagete bono lenda uno you know there's a cost that comes with the search bande kerota diko kore bintu upako ogoye cost ya enero now kendo ra kore lende egere bike ebichuni ebyo nabo kogenda oburukanie no ene metioki gosusule metiokia oburukani chibiribiri amachari ya chunchuge obe kase pump ya ayo si arenga ogego ite bichuni biri bibu ene metioki metioki ya kawaida obagoroka Mexican marigold so oyesusule oburukani ne biribiri osusule kabisa no na ya machari inko nima yetenga gobasa ko to gotaka bono nya eto gotaka bichuni biri mbiko survive lakini umanyanga na nyebi yakwa osiarere na gokwa na ndo yeke chinyini chioli ebibia lire amariogo bono bya twari ubunyamasi bichuni ebi biche bigwe biribiri ne metioke bono ubunyamasi ngojera ubunyamasi ngojera toro and by the way that is why bono gotoko genda organic kigera ubunyamasi bwe riogo liria onye chinsa chiatoka tukwanere the chemical components chigure se riogo liria liko build ubunyamasi buria lakini karotumiete organic means igo maite go chikoria igo chikonywa ya so ime ya yata tego survive ya tek wono bonya masiboli mboka kore tiki mboka iyo tego tagera so that is another way that you can control these pests and even some diseases echibuna bono chitogoroka chi fungal infections, fungal diseases. Fungal diseases inama karoko genda kwanyora usene spinach yao ebwate libu erabete bune choka chinyini chiabiri chimwamu chiwate dotiga those are fungal infections. Na kobikonya biria gokonya ne sechi fungal chiria nabo libu no nyandiro lyumate goli chunchugire maiti ose onye nando chioligererie bwegere ole talibu golibeke amache bono goliko na ko teremanse amacha abagocha iguru amacha aria ba magokoro bakatumire bune chumuno monyo amacha cha iguru libuli atigaranse mato no monyo no ro no garusi go bekwa kabisa omonyo bono dio garusi arete chinyeni go chi ukwerenderie kwenda no nyangu singo sina chiri chibando so lende ekarokuligereria the safetyness that comes with organic farming vis-a-vis the conventional farming. Organic farming brings us good food for our health. Seitai gango tumeka tole because ndo chenga kiregento tuachakirete chai twebekera toko twateba yaere iruo bwoyo tugachemesie twabekera chibando twari gusimika kare yosimika paka chiacha koba twachibekera so negative bintu biri tukurigerera. Yes bono nakiri twateba tagaringa kibantu bali gutaka gorosa. Number 1 bantu bataka bintu bya bwangu. Number 2 obotaka naende ngirorere kabisa ubono botaka bokogera umuntu mutaka atagete bya ali sai mutaka to kumuganyimambia birianyora rero
enda ya ne asai omuganyi nga tokore igagere mambi twabe sindagirire ngiya kuburinga igobono ngora. Okay. Pia kegimo mwanchu muligiriri aigane Nsoko TV una nagate bitule na Denvers ni ndoche bali mogendete kuna kobeka mwanchu muligiriri chimese chino unoligiriti ase screen yago kwarorire mechore liyo kuligiriri asa mariogo na enkwane etu eretire kera twarorire nga mariogo na arakari gocha ase chiro yaito ya Kenya akarekonigwa atabwene tigociarirwe imeri biito kera kwarorire ebwate kenali kebalirio mwanchu muligiriri umanyenge lyogo elyo buna kubwatekana n'umunyagitari atotebiri ni lyogo libwate sumere igoro mono kerengo kiagie sumokere igoro mono ande koreto muchando gokora liabere yelo eyo gotebekana nero ni igoro na ande nenkongu na bene koreto muchando ya blue ibateba igere bugatwa teri nyinge mono kurinde ya ebwate machani ose green kenali kia machani ni wateba eyo kerengo kiagie sumokerense na amalyoga ya nakabwata matuka bwenete gosia nyegwasia rire lyogo amachinga kichiri wente koganya no munyagitari ototebiri abantu bande bagosiara bayire chiro kenkima matuka 5 na bere goika matuko 18 na lyo koganya onye nesuguma gwasia rire lyogo na matuka 3 goika matuka 5 na bere kogo siarira chinyende jigale go French beans neji French beans neji kwere neji minjeji one French beans neji mi chiruke chiminja tigadara chiruke chiminji neji dengwe chichiamu abaje family eyo bateba gatieli tukeli mo ikama tukatatu osiara chibandore jiro chibateba chibatenga systematic pesticides systemic ejinjire jiji systemic one elinatebe gosoa ase imme gosoa ase system echigokonya no nyene echimbongi chiri chia makonda togorokanga diamond backmoss asire atebire onye kwa yasiarire matuko 18 gwikia matuko 23 ine gati umutinyu bugima asobwa ngo bono mwanchu muligireri ni ndio chegali nabegetenga ne lyagotebu no mulemi anna mono bwente kubwatie binte kamine byo mwanchu muligireri yankagirete na masomara mange ne gati twagotebinga kyo mulemi mugondari lakini nero nateba batiga turakole studio yaita semambia bono turasoma birito kubwata asobwa ngo nae kogendete kubirigireria ni ndio chimbali mware gotema gwa kesi migaiga sachinde mwabwatali boli mutete kubolia daktari agotebinga ngikiriokora mweri bweshorero rwe namba yao last time tuebete litu akorete igamba mbole tingo munyagitari ngakiataru kanya gwachire ngara lende bono nali kwira nembe rero ntagetenyure ekera tokuruoro nyara kaba okurwe namba yago na bakonyara kaba bakogenda gukwana naye abakonyora mbabwata mabolio na nemono banyara kaba bakoranga banyara kaba bakoranga basoiro soboli miubwata abuguru ku organic farming essentially lende turanyara kaba tokonyora ngatwakora umuchando mwanchu muligireri buna nagotebia ne enkwana togendete kuligireri iguru yobolimi bono market chitu chabere saturated ne chindagire kaminecho na ande nchiraga kichindagire chikabwata marioga ichi kale komeka meka ntuli go chitiga serikali bono bino inumule chi agronomist twakorira biribiga ne iriya gare to le ndo mulemi no uri okunyara kabaga kogore kuruwe se chiro na kioko nyole serikali yaiterwete libaga liyo kubwaterana kwa bene asenge njo yo gukina ku mulemi kubwaterana kwa bene ngolinga serikali yoka tego cha kuikerania gweta kirase eikie ujumbe wa bimeli bi produce ase in a safety manner that's why by teli baga una abantu bunantu abandi abange bale private practitioners abandi bali attached to non-government organizations na une media une what we are doing right now tari serikali ya gutuma basically ne talk show to yito tubwate kuna kusema ndibune gisaku lakini esengeje serikali ne koete libageri serikali ekara koete libageri injira kyo kulitumia it is you to do initiatives une jitu akorere kya rero number 1 number 2 serikali ese curriculum nya ya chekoro kwa CBE CBE yo maete na bengeri ya chitenga kietwa ko Kenya School Equipment Scheme ya chikarakana chia chete chikabuga nga papa bantu bakabachi nginyolete nkarosi paka no negetanda kia negetangani tanda korosi bale ngembi bagombi chongire exactly pono ese oisekolgeria curriculum elia in totality no nyaba aba biboli to kuomana nga goto twabere unburdened ekero omwana bwene tako soma mangana yo bulimi
na endenga kia bwana takoro sono ne nursery surely Nairobi gaiga na bora nyolenga class yes school igere te kunya nursery ta ya sara rosi ayenkari yana yorate yo mwana so effort ye goike egekorokunga a consolidated effort kiro monta a concerted effort kiro monta kole abwaterere egere to kinie obole miamo ne rueteri bagenda nde essence kagekanete nga wetera CPC na bono igese colleges ebintu bagosoma kintu gekorokunga sustainable agriculture maite ntu asomete bintu bya gekorokunga general agriculture sikuizi ekoroku sustainable nga kire sustainable ekiagera ebi byose dogokwana no bikaragire no ba kwegerigwa ntu ari kwegerigwa nga sibeke bimeliga birende iga koraiga so right now an effort is being made multinational agencies barule chibesa bantu bago chi project mbali igo akaro kuligereria chi effort injire made towards make sure that we have food not security only but safe. Yes. Soko TV ayawate babwale Zakaria mwamakuru wa Kikuyu nkoboli okwane kole ase ogosiare lyogo matukalenga abwenete gukora kwamanya kwa chinyeni na ranga ntu abekaga schedule gali na ndeko bwate kanandi okieli kwanyara kwa bagogosiara igongwara unanyara kwa kurwa matukali abwenete kogenda na namona malyogo na arali atatake iribu na koigwe ebimanyereri mbiroro chiriboni chiri chikabekire nabo konyara kwa gogoteba na matukali ngaigo narori uyobuli swali yae gateba gati yeli tukeli moika mutukata tugwateba nekero tumite lyogo liri gwateba litabuga tie sumere igoro karo lyogo lya igatwa nande ekubwati nyeni kieji gwasiarira enchiroro rakaro gwasiarire nyanya ese okoganya between 7 na 14 days ekiagera the residue effect yego tigara ese nyanyeria esumeria eroma era ororo yake mu mwanchu muri ndabonde ochimbali bagotema gwa kesimi iga bakona go flash nkagirete ngorunde namba ya daktari mogendere gukwana nere elinde tonyara ko batokoranga kitokanda daktari ndoche chinsa chia minyokire sana twakwanira malyoga ayu nebimanyiriri igento ratage to murigereria aramanya keraho chikoragora ruraburia malyogo nakarakare chiro bamura timanye timukarigo bakarigo change chilebo talia bago change chilebo kwanya wale lyogo li expire na ndeli ya change ligwelebo umuremi I think asensemo na arorire ikikero kinakerore na maisana malyoga manga kale konigwa okonyora itiri chingaki part of it nero ya letri mechando ya marwire tubwate part of it no nili gesali tuririranire bono ekionta getenkwanire na ndenga pilie guchiese serikali yaito inspectors mbara abatrainirie babwenete gokonyo murimi bakera bonete gweta kuruchiduka guchiese chinde kurigereri nga nkiokonia nga ki labeling yekolire madawa gushi ni gani you can be able to tell na bakora ngegende kekerusiri ikabegwe ngao the only problem bono erorone linga ki the resources aren't allocated enough to this inspectorate wing egere babe serious manyanga no embali bakoni chi agrovet chiria abange babo they are not qualified abange baba ko igole tuka tuigo they are never qualified yet they even don't have practice certificate awana from the inspectorate statutory bodies kuna bono tokoroka produce board there's a term imenipotea kidogo so Boson's board not waseli ya malyoga ya ne yande nero tenete chemicals and agrochemicals and whatever no the officers are here just gwayaki way hapo ngambo oendo egwe certificate kegera no somerete ulemi bako itinishe nekero ko ndia chintetere seat so genda ari kefis bako itinishe bako waorokie certificate na ndaba certify nga oyeye certificate ya bwatete ya Kariobangi ekena na agenda tejeke yo ati goze skuru gete agasoma pono obotaka buli nakwana bado nabwo pokogera serikali mbuyamo na soko leta subsidized inputs choka teaching enough empower the inspectorate wings
egere bakonya abaremi wa identify amarioga maya barusia amarioga mabe ase shelf kuna gwata bakwarorire nje na yarorire kabisa iriogo rire garia na ende bono muremi tamaeti gukigosoma no tabwati okumanya bogosoma expiry date. Okay. Yeah. Tokorera so gutuguta chichuba kiri twatumire ase mugondo. Wachikarero ocherero. Yeah. Na chichinde tokari gosibitwa bugori no na mabere guchichiro. Kabisa. Na ndo bona igo gututukania gututukania na bana manyete. Mwana na bara chabuge ngana mabere ara kumenerio gwagurete utarasibi. Bono abaremi na bera toke ababere ra kong sana gutwara aganto kari tokoroke clinic gekwa gachwa se kona iga unaga simiti iga na magena iga gwarute bintu enisineleta kwaruta kwabe komorero byana kuoka na ende ekwerende ekolete elio kiri agenda iguru ekagaro nituba tino ne nyomba kukane ikyo chikwa gachagari ndamane bono igongo tebanga umuntu onyore no ene enyongo yatekire etabugori mache aye kwa bibeka ime kwa yebeke se kona gete igoye oyi agachira ase igere se kona bundo na kuruta guchime kwa beke bimakara yana kuyigo byana kuyiba kabi ya baka byara. That is the only best method now. Other than that, a government again, a provide means all those containers we have collected we have kuhamo. Then the government una banda bako collect refuse ya seto menyeta gweta ebabe getenga kero mutie nyinka bere to gweta ko mugichi chubachiri bai mukiba ire kegera barabumba bugate those incinerators esibago chiko samba bagende bachiba sambiro. Okay. Provide that it's as negendo ekoreka na nduabo but it is the best. Yeah. Mwancho muligereri kwikira bundo chenga twikira mwelio daktari ndo chababa wa kesimi ni mbasa ko bayigorera gaiga ninche barakwana kinaye bakubuli buli karwe namba yawe yesimi biamono namba ya yesimi gere 0729 741 385 ande irorera 0729 741 385 Wanchu muligeli ko igure namba yaya Denvers pono na ura toke no bwato nde nayo kuratebi guchikali gaga yaya ona kabere gaga na ko ile libageli umukwanirani twatwali engagement inkiya ona tona gateba inchirero nara igure classroom buneli na gatebete mugondo ngo chande kindu setie suite kigete chi overall kebatini morete ana kongeria machi uko nyukingo na kuraria now mbia mono moraria abaminto bali mwabeire muko ligereriga na bando kero kende na boranyore nara ogwakesimio yo mbwa mwabakibole kurukyoga ali na boranyore gandorire na bande unabono Wilfred abokuruna kurwa ali unabwo bantugire tole amana bwo nkuba manyinga bayimise bole mibuna toya twaragamba but of importance ntubwa tebo kongo moraria ndosiretiwa mwabo ndalia koruka o koroko muchoni pole lero iganto bwate collection iga Norwich house mogoroba 20 no toka kamuranje bali muri Nairobi tumira nororo gere tukule tucangererie bisabuiga to tirimo kyombere gochika toyo so koyogacha na pole asayo ase kenyoro yensoko actually kenyoro yensoko oyo sirete garwete kenyoro yensoko. Okay. No muiri itu no muiri bwe TV kabisa muiri bwe TV nazirete pole sana actually chenta itakoteba nako te notice ya lenkenge sana ndasa maskani kwa orokiri gwachire taliri bagatwa KVC TV lakini gento twatwara nego semania na ndenyegene tengulio semigure sikali abande tubwate chibeso ranyore baje gukugulia banyorenga kwa bakorera kirike bwenerete kera bakugurira tokomanya gose bakabwo igore tomo bogani kogwete njarage ukuri na noso umerane n'ikinyake kiri kwa record kabisa wikira bumwe nchu muligeri twikira mwali bwe murogeri bwe soko bwa kire litukulia Jumaine tikabere twarenga na Diana agaiga soka sini niyo chikora ligeri linga kai mogeni nga kyakonyora na machanyu
semeli ya kabire twali kubwatira na John Kebati na boigo twarenge na Rosemary no arenge seseme wanja na boigo na chana morora Debora gakorekana gaiga na gukwiraniria senchira ya bene ngambi yamono kugenda kubwati gitaseni gito Ensoko TV ase umurubili Ensoko bwakire ntwego baite kewa na ndimbi yamono gekoera egatia abageni bali narangiriti bachite no kwaringe tumirane mambi yamono Bumugusi. Amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Umurubuli kubwatia nabo kurigirirwa na kio muntu